بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Xir fell-awen, neɣ mselxir fell-awen, azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Widak i ɣ-yettabaɛen di live-agi. Atan nuɣal-d yid-wen, ncallah, i wakken ussan-agi ineggura n Remḍan, ad nidir, ad nɛic yid-wen, s iseqsiyen-nwen, s lferḥ d ameqqran, ad nettemlili akkagi yal tameddit ɣef 5, i wakken, yeɛni, amek i qqaren, win yesɛan aseqsi neɣ tiɣri neɣ taɣawsa ad tt-id-nini s live-agi. Ncallah, ad nedɛu Rebbi sebḥanu wakken ad t-yerr fi mizan lḥasanat, u ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel ama ayen i nuẓum n wussan, neɣ ayen i yeẓẓul amdan, neɣ ayen yeɣra Lqur'an Lkarim, ncallah ad t-iǧɛel Rebbi fi mizan lḥasanat, ncallah. Amek i truḥ lɛadda, ay atmaten, 5 ddqayeq-agi timezwura, neɣ ma d 10 n ddqayeq, ad nexdem les partages i wakken ad tebɛen atmaten-nneɣ anda llan, ad tebɛen live-agi, ama si daxel tmurt, ama di berra tmurt, widak, yeɛni, i ɣ-iḥemmlen, widak, yeɛni, i yeḥwaǧen ad d-seqsin, widak, yeɛni, i ɣ-iṭṭafaren, ad nezreɛ, amek i d-nenna di, yeɛni, tagi i iɛeddan deg yiḍelli, ad nezreɛ, amek i qqaren akkagi tura, lxir. Lxir-agi ad t-nezreɛ s upartaji di les groupes. Aslama Crif, tikkelt-agi aql-ik à l'heure, à l'heure. Alors, partager-aneɣ cwiya Crif, idan yiwen ad, amek i qqaren akkagi tura, ad partager le maximum possible le live-agi, i wakken ad yaweḍ ar yal tama. Imi aṭas iseqsiyen i d-ittasen akka par écrit, même par téléphone. Wa ɛalaykum ssalam wa reḥmat Llah, wigad i d-ikecmen irkelli. Aslama fell-asen, aslama, azul fell-asen. Wa ɛalaykum ssalam wa reḥmat Llah. Mselxir fell-awen, Rebbi yetqebbel minkum wa minna, ncallah. Tagi, yeɛni, ad npartaji au maximum. Amek i qqaren tura le live-agi. 5 dqayeq-agi. Ad npartaji surtout les groupes-agi anda, yeɛni, Slama Ḥakim, azul fell-ak a Ḥakim. Ḥaǧa, yeɛni, wigi iheddren irkelli s teqbaylit, s tmaziɣt. Aṭas i partage-agi ad yali, wigad aɣ-iṭṭafaren. Partajit, ay atmaten, uqbel ad nebdu iseqsiyen. Rǧum cwiya, waḥed 5 dqayeq ad nebdu iseqsiyen, bac ur ttalin ara iseqsiyen, bac ad nuɣal ar deffir, ad nwali anwa. Mselxir fell-awen irkelli, bonsoir, bonsoir tout le monde, azul fell-awen. Tura ad npartaji 5 dqayeq-agi timezwura. Wa ɛalaykum ssalam Kalsum, Sandibal, taḥiyati ustadi Ibrahim si Lmeɣrib. Wa ɛalaykum ssalam wa reḥmat Llah ya Si Ibrahim min Lmeɣrib. Partager يا سي إبراهيم، في المغرب كاين يعني اللي يتكلموا بالأمازيغية. Partager تما. Partajit a lxawa, ay atmaten, a tisetmatin, partajit. Ɛalaykum ssalam, ṣaḥ Remḍan-nwen, ṣaḥ Remḍan-nwen irkelli, wigad ad d-ssiwḍen sslam si daxel tmurt, di berra tmurt. Azul fell-awen, azul d ameqqran. Partagit a lxawa. Ay atmaten, partagit. On partage, yeɛni, au maximum, kul yiwen di lǧiha-ines, kul yiwen anda iwaɛa, kul yiwen wid i yesɛa, ama d imeddukal, ama d la famille. Si tpartajim, yeɛni, le maximum. Kan ad partageɣ dagi. Axaṭer de plus ad yili le partage aṭas, de plus aṭas ad d-ikecmen yid-neɣ, ad partager di la page, tani la page-agi, tella yiwet la page-inu daɣen, yelha yiwen ad yabuni ar ɣur-s, xaṭer nettarra-d irkelli, amek qqaren akkagi tura, les live-agi daxel. Page-agi isem-is akkagi Abderrahmane Bourbia. Nettpartaji-d ayen i nxeddem irkelli daxel-is. Alors, ɛeslama a xuya Ɛli Dekkal. Ɛeslama a xuya Remḍan. Azul fell-awen, ɛeslama Karima si Fransa. Ḥakim kif kif, ɛeslama-inek a Ḥakim. Crif. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmat Llah. Jamiɛan, ken-iɛuzz Rebbi, ncallah. Kunwi amek i aɣ-tɛuzzem, i tɛuzzem l'émission-agi. Ken-iɛuzz Rebbi. Rnut partagit aytmaten. Ddqayeq-agi ɣlayit, parce que c'est un partage d lxir ad nezreɛ, ama d tamusni, ama d ddin, ama. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmat Llah. Waɛli, Yazid, azul, azul fell-ak, azul fell-awen merra. Ad nernu nerǧu cwiya i wakken ad nefreq i tirebbuyaɛ akkelli i nessen, ugad yeɛni i yettilin. J'ai réglé l'alarme pour ne pas rater le live a ccix-nneɣ. K-iɛuzz Rebbi Farid, k-iɛuzz Rebbi. Partagit ay atmaten, le partage au maximum. Azul, azul a xuya Nurdin. Ɛawen a xuya Nurdin s partage. Ur nettɛeṭṭil ara nebdu, ncallah. Aɣ-d 10 minutes, 10, 12 minutes. Milisa. Axir a ccix-iw. Slama Milisa. Amek tettiliḍ? Ncallah bxir. Ṣaḥ Remḍan-inek a Si Meṣṭafa. بارك الله فيك. وفيكم بركة الشيخ عمر، ربي يحفظك. Le partage est fait, tamaziɣt, kem-iɛuzz Rebbi. Fleur Blanche, السلام عليكم, c'est bon le partage, kem-iɛuzz Rebbi. Dis-moi, Cheikh, remettre une fidya à un malade, qui est acceptable. Oui, c'est acceptable. Maɛlic. Tura nebdu ad nǧaweb, ncallah, ɣef iseqsiyen-nwen. Rabaḥ Salmi, dis-moi, Cheikh, remettre, wagi, xlaṣ, nǧaweb-d fell-as. Anut les Milisa, ṣaḥa Remḍan-inek, u ṣaḥa lɛid-nwen à l'avance. Ṣaḥit a Milisa, ṣaḥa Remḍan-inem ula d kemmini, ṣaḥa Remḍan, u ṣaḥa lɛid-im. Ad nru partage aytmaten. Ṣaḥit a Si Ḥakim, ɛawen-aneɣ, ɛawen-aneɣ s Tura ad d-nernu, ncallah, iseqsiyen-nwen, ncallah. Atan j'ai terminé mes partages. Ṣaḥit a Si Nurdin, Rebbi iǧazik. Rebbi iǧazik, ncallah. Nekkni mazal ur npartaji ara irkelli, ad nettpartaji ula nekkni dagi waḥed au moins, waḥed une vingtaine, les groupes-agi. Tizi Uzzu, ṣḥab Tizi Uzzu, ṣḥab Leqbayel, anda ma llan, ama d Tura, aytmaten, win yesɛan aseqsi ad yebdu ad d-iseqsi, ncallah, i wakken ad nebdu. Rziqa Kazdi, je voudrais remercier beaucoup pour les campagnes de sensibilisation que vous menez contre le Covid-19. Oui, c'est un devoir. التوعية d nnefs, obligé. U mazal ad nxeddem tawɛiya, mazal, c'est obligé i wakken ad neḥrez tanefsit. Rabaḥ Salmi, s'il vous plaît, Cheikh, à propos de ma question, j'ai pas de chance de l'entendre. Acu-tt a Rabaḥ la question-inek? Rabaḥ Salmi, voilà, dis-moi, Cheikh, remettre une un malade. Nenna-d yaǧuz, Si Rabaḥ. Pour un malade, ad s-tefkeḍ lfidya, jaiz. Partagez akked imeddukal, timeddukal, la famille. Tawrirt, npartaji cwiya les villages yellan di berra tmurt. Milisa, a ccix, urgaɣ baba yettru, acu lmeɛna, ḥaǧa yelhan neɣ ala? D lḥaǧa yelhan. Yiwen ad yettru balak yeɣleḍ, yurga ad yettru balak ɣef wayen yexdem, kada, d lḥaǧa yelhan, ncallah. Lḥaǧa yelhan. Ṣaḥit a xuya Remḍan. Ad nettraǧu iseqsiyen-nwen, ncallah. Win yesɛan aseqsi, ncallah, ad t-id-yefk. Tura iseqsiyen, win yesɛan aseqsi, ma ulac uɣilif, ad ɣ-t-id-yefk. En même temps, yettpartaji yiwen, kan nkemmel akka. Lḥeǧǧ, tenna-d Milisa, ma terguḍ lɛebd iruḥ ɣer lḥeǧǧ. Wagi aṭas i d-yennan belli d ttawba. Lɛebd yeɛni ad ituba ɣer Rebbi sebḥanu. Xaṭer lḥeǧǧ d ttawba en général. Lɛebd ma iruḥ ar lḥeǧǧ i wakken ad yesteɣfer ɣef wayen yexdem, i wakken ad ikkes ddnub-ines. Wagi d lmeɛna-ines. السلام عليكم سي حكيم، وبارك شيخنا، نصيحة للثبات بعد رمضان إن شاء الله. بارك الله فيك. نصيحة للثبات، un conseil pour tenir bon après les mois de jeûne. D ṣṣeḥ, aṭas i d-ihedṛen ɣef annect-agi, i k-iqqaren belli kul aqar lɛebd ad, yeɛni, ayen i yexdem akk ad t-iḍeqqer baɛd Ramaḍan, u thabat i wakken ad t-itebbet Rebbi sebḥanu, tamezwarut ilaq ad idɛu Rebbi sebḥanu, tis snat ilaq ad iṭṭef di tẓallit, amek i tt-iṭṭef di Remḍan, ad ittẓalla di lweqt-is, tagi c'est très important, الصلاة في وقتها. Tis tlata, amek i iwalef amdan yeṭṭef iles-is deg uxxam, ad yernu ad yeṭṭef iles-is di berra ma yebdu ad itteffeɣ neɣ ad iruḥ ɣer lxedma. Wagi irkelli, ar imusnawen, هو من حسن، yeɛni, ttawba n linsan. Meɛna, yeɛni, d tagi d nniya n ṣṣeḥ, zdig, yeɛni, ttawba-ines, mačči d nnifaq, mačči. D wagi, yeɛni, les grandes lignes. Llan kra i d-yernan, par exemple, akini ma yella iwalef yeqqar cwiya n wawal n Rebbi, ad ikemmel, xaṭer yettak afud, yettak liman, yettak, yeɛni, la force i wakken amdan ad yeṭṭef di ddin-ines. Llan kra kadalika i d-yennan ma iwalef ur ixeddem ara kra n lmaɛaṣi, yeɛni yeṭṭef iman-is, donc yezmer ad yernu ad yeṭṭef iman-is. Ass-agi, l'image, le son, c'est mieux qu'avant. Ṣaḥḥit a Farid. Alḥemdulillah. Linda Chakri. السلام عليكم الشيخ أنار، s'il vous plaît, ini-yi-d ddeɛwa am tugadeḍ a bnadem. Ddeɛwa ma tugadeḍ bnadem. Ddeɛwa ad d-tiniḍ حسبي الله ونعم الوكيل. Ad tettekleḍ ɣef Rebbi sebḥanu, yakk ddeɛwat icudden ɣer Rebbi sebḥanu, d tigad-nni qqaren لا حول ولا قوة إلا بالله. Akka, yeɛni, ad tuɣaleḍ ad d-tawiḍ kra, yeɛni, icudden ar Rebbi sebḥanu. Rebbi ad yili yid-m, ncallah. Iseqsiyen-nwen tura, ay atmaten, a tisetmatin, win ipartajan ad ibdu, ma yesɛa aseqsi sɣur-s neɣ s wayen i s-d-nnan, ama yelha. Slam a xuya Meqqran. السلام عليكم الشيخ, parle-nous de l'hypothèque. Et merci. C'est vaste, t'hypothèques quelque chose. C'est un sujet, yeɛni, partagez ay atmaten, akken ad sali le nombre ay yettwalin. Karima, si Fransa, سلام Karima. الشيخ، هل إخراج الفطرة على الأطفال الصغار واجبة؟ نعم، واجبة. إخراج الفطرة على جميع أفراد الأسرة. واجب، نعم. Yusef, urgaɣ baba iredda tawwurt, ilsa lqecc lɛesker. Ncallah, wagi, yeɛni, tirga ur ddin-nneɣ ur sent-ifka ara aṭas, aṭas, yeɛni, azal. Axaṭer ayen ad targuḍ, yezmer ad yili d cciṭan, yezmer ad yili d tanefsit n linsan, yezmer, ur yesɛi ara aṭas, aṭas n lmeɛna. Ur yesɛi ara, ur s-yefki ara azal, yeɛni, donc mačči d tamusni ay yissin win yeɣran tacerɛit. Non. Llan kra n lumuṛ i yellan ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ten-id, am win yurgan ay teswa, matalan, ayefki, gal d tamusni, win yurgan, matalan, lmal, lmal-agi ameqqran d idrimen ay yesɛu, win yurgan, yeɛni, akka, llan kra n lumuṛ. Mais ur yefki ara aṭas azal i wannect-agi. Wannect-agi, il faut pas tenir compte des rêves. Pas tenir compte des rêves. Ddin-nneɣ, il tient pas compte des rêves. Nna leḥkam ccerɛiyya, acu ad txedmeḍ neɣ ur txeddmeḍ ara, turgaḍ ad txedmeḍ, mačči lmeɛna-s ilaq ad txedmeḍ. U mačči lmeɛna-s turgaḍ ur txeddmeḍ ara, donc ilaq ad txedmeḍ cci-nni. La. Ɣef wannect-agi, yeɛni, nekkni, même nekkni ur nettak ara aṭas awal, neɣ ad nehder ɣef l'amr-agi. Farid, ṣaḥit a Farid. Aslama Tinhinan, partager yid-neɣ Tinhinan. Et ma question. Acu-tt a Ḥakim la question? Walaɣ ara d-tɛedda ara la question. Ɛawed-itt-id ma ulac uɣilif. Bla ma uliɣ, yeɛni, d asawen irkelli, ma ulac uɣilif, yeɛni. Tura, ay atmaten, a tisetmatin, ad neɛnu iseqsiyen. Alors, Sidi Bad, Sidi Bad, يعني، أنا، حكم التي تصلي وتصوم تزكي لكن ليست متحجبة. هذه، يعني، امرأة مؤمنة. المرأة التي، يعني، تقوم بهذه الواجبات الكبرى، tigad-agi, yefka-yasen Rebbi, أعطى لها أهمية كبيرة. إن شاء الله، يعني، ssutra-agi ad d-tas avec le temps، إن شاء الله. المحتسب لله. سلام، هل يمكن تقسيم الفطرة بين فقيرين؟ نعم، ولكن الفطرة ما راهيش كبيرة، ولكن يمكن، نعم، جائز. الفطرة-agi إذا كانت بزاف، لأن الفطرة، يعني، يمكن تكون 500 دينار، 800، يمكن. سندبال، الشيخ، عندي جيران يحسدوني دايما، يديروا مشاكل، يعسوا فيا. إيه، في الحقيقة لابد yiwen ur yettak ara aṭas أهمية i lǧar ma yella diri-t, ur yettabaɛ ara, ur yettɛanad ara, ما يجبش نعاندوهم كما نقولوا بالدارجة. اتركهم لله، وأنت اعمل لهم الخير وادع لهم، كما كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفعل مع اليهودي الجار الذي كان يؤذيه. زولا، السلام عليكم يا شيخ، كي كنت صغيرة سرقت دجاجة، نخفتها ماتت، خنقتها ماتت. هذه توبة. Yiwen إذا كان أحد قتل دجاجة أو قط أو كلب أو أي حيوان، قتلوا يعني بعمد بدون أي سبب، فعليه أن يستغفر الله ويتوب. Win yenɣan aɣersiw, ama d tayaziḍt, ama d amcic, ama kada, yeɛni bla ssebba, u yexdem lmeɛṣiya. Yexdem lmeɛṣiya, yezmer Rebbi sebḥanu, ma yella ur ttubeḍ ara, ad k-yessekcem ar times. Af lajal annect-agi, u yewwi-d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut tekcem ar times af yiwet n temcict. Yeɛni teǧǧa-tt deg uxxam armi temmut. Ur s-tefka ad tečč, ur s-tefka aman. Af annect-agi ilaq ad yerr aḍar ineslem, lmumen, ur ilaq ara, yeɛni, ad yeɛteb iɣersiwen. Ḥakim, إذن يا شيخ, le prêt bancaire pour l'immobilier, vous avez dit, il a ضرورة. نعم، للضرورة فقط. Le prêt bancaire, c'est للضرورة. السلام عليكم يا أخ عبد الرحمن، تقبل الله صيامكم. لماذا سميت ليلة القدر بليلة الضيق؟ Sslama Si Maǧid. Ur ɣriɣ ara belli سميت, Si Maǧid, ليلة الضيق. Ur ɣriɣ ara lḥadit-agi. Ma yella tesɛiḍ, xas ceggeɛ-iyi-t-id. ليلة القدر سميت، سماها الله بليلة القدر لقيمتها ورفعتها، فهو من الرفعة، وكذلك من تقدير الأرزاق. أما الضيق، ur ɣriɣ ara. اللهم زدنا علما. وردة، يا شيخ، ما حكم من نسي إخراج زكاة الفطر في وقتها وتذكرها في وقت لاحق؟ ولكن زكاة الفطر ما زال وقتها، لم يخرج بعد. فسارعوا وبادروا إلى إخراج زكاة الفطر اليوم والغد. أخرجوا زكاة الفطر. Suffɣet lfeṭra uqbel ad iruḥ lawan-ines, lweqt-is. Aql-aneɣ di lweqt-is tura, suffɣem, ula win i tt-isuffɣen zik, nenna-d ǧaiz. Walakin tura akkagi, ur ilaq ara ad yernu ad yerǧu yiwen arama iruḥ lweqt-is. Suffɣet Lfeṭra, ay atmaten, a tisetmatin. Suffɣet widak i wen-yettilin, widak i tessnem, ur tessinem ara, fkemt i wigad i yessnen imeɣban. En même temps, partagit, ay atmaten. Yusef, alors, Farid, wa fika baraka. Yusef, a ccix, llan wi wissen trunt irewlen ara talmuri-w. Ṣaḥit a ccix. A ccix, llan wussan ttruḥun-d lehdur iwalmen ara di lmux-iw, beɛdini, ulac fell-as. Ayen ay yaf lɛebd deg uqerruy-is tikciwin n dir, af Rebbi, af lɛibad, af ddin, af tẓallit, wagi la yu'axad. Ur yesɛi ara ddnub amdan, wa Rebbi sebḥanu, fahwa, yeɛni, iṣafi. Rebbi sebḥanu yeṣfa, ulac wagi fell-as. Yiwen ad yesteɣfer kan Rebbi, u ad yetɛawed billah min cciṭan rajim. Tini aɛudu billah min cciṭan rajim, ad ruḥen ncallah. Ya ccix, c'est quoi ḍarura? Ḍarura, ɣef uxxam, axxam, anda, xuya Ḥakim, anda ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi dderya, d axxam, axxam d ḍarura, ilaq ad yili anda ay yesser iman-is, anda yesser iman-is, d tagi i d ḍarura. Partagit en même temps, ay atmaten. Partagit au maximum. Win, yeɛni, iwaɛan akka ad yezreɛ lxir-agi, ad t-yezreɛ i wiyaḍ, i wakken ad yawi lḥasana, ama netta, ama widak, yeɛni, i yessen, ncallah, ula d nutni mbeɛd ad uɣalen ad wezɛen, ad ferqen ar tirebbuyaɛ i yessen amdan. Slam a Monsieur Lqeccaɛi. Ad ken-yeḥfeḍ Rebbi irkulli. Salim. ابنتي 11 سنة لم تبلغ بعد، لم تصم يوم واحد فقط. لم تصم فقط، هل تعوضه أم لا؟ لا، لا تعويض الذي لم يبلغ، فهو ليس واجبا يصوم، فلا تعويض عليها. سند بال الشيخ، أنا ما ديت الزكاة صافي 15 jours. نادي يجوز، جوزت علماء الشافعية وعلماء الأحناف، جوزت يجوز. وزيد على ذلك قانا في ضرورة، قانا دي الوقت عند لا ضرورة، إيوا باش نروح مكان، سوى ال confinement، ضرورة تاقي، معليش. الحكم، alors كاتيا تناد: ما حكم الزواج بالنصرانية؟ وقي الإسلام أجاز الزواج من أهل الكتاب، سواء كانوا يهودا أو نصارى، فهم لهم الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالجنة والنار، لهم عوامل مشتركة. يا شيخ، s'il vous plaît, votre numéro, s'il vous plaît. Alors, numéro, c'est 07 73 90 17 12. Yella di Facebook, tḥewwseḍ le profil ad tafeḍ. Yemma, ما حكم حلم كتابة آية كرسي في ليلة القدر؟ نعم، شيء جميل. Ḥaǧa yelhan ad twaliḍ di tergit awal n Rebbi, s lxuṣuṣ laya n lkursi. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Quelle est l'heure صلاة العيد؟ Je crois c'est à 7 heures. 7 d asawen. Lameɛna ma tẓuleḍ 7:30, maɛlic, 8, normal. Lmuhim ad yili yecreq-d yiṭij, yuli-d. Abdelaziz, zakat al-fitr, est-ce que sortir la semoule est mieux que l'argent? Non, actuellement, l'argent, c'est mieux que la semoule. Ama la semoule, zik. Actuellement, c'est l'argent. Muqran Hameg, Mohamed Chahrour affirme que le ramadan n'est pas une obligation. On a parlé déjà de ça. C'est son avis. Nenna-d belli son avis-agi, aṭas imusnawen i d-yennan yeɣleḍ. Yeɣleḍ. Fiɣer? Axaṭer Rebbi sebḥanu, mi d-iṣubb l'ayat ɣef Remḍan, iṣubb-it-id progressive. Mais la dernière, l'aya taneggarut, sin anda inselmen xedmen s-yis, u nnbi iṭebbeq-itt, d l'aya i d-neqqar yal aseggas: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walmeɛna كتب أي فرض عليكم. Ama l'aya d-awin netta neɣ tiyaḍ, مثل الآية: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Aṭas i d-yennan tigad-agi d layat i yellan di tezwara. Ma yella laya taneggarut, ad netbeɛ laya taneggarut. Axaṭer ma yella ur netbiɛ ara la base-agi, la règle-agi n tadarruǧ, ula d ccrab ad tafeḍ laya timezwura, ulac leḥram direct. Dinna Rebbi ḥram direct. Yenna-d matalan: لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Walakin tagi d laya timezwura, i wakken medden ad bdun ad senqasen, ad tuɣalen ar deffir cwiya, ad kerhen. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Rebbi ad d-ittwerri belli lmaḍara n lḥaǧa, i wakken medden ad fehmen ɣef ayɣer Rebbi iḥerrem lḥaǧa. C'est la même chose, Rebbi yettak lweqt i wakken amdan ad yizmir ad ifhem ɣef ayɣer Rebbi sebḥanu i d-ifreḍ tamsalt. Il faut donner le temps i wakken ad ifhem i tnefsit, i wakken ad teqbel nnefs, akka i ixeddem Rebbi sebḥanu. Yettruḥu s ttawil. Donc, yeɣleḍ Ceḥrur, u wigad i d-yennan akk am netta ɣelḍen. Ur nettabaɛ ṛṛay-agi, wagi d ṛṛay. D ṛṛay. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit yid-i le live, les groupes. Tuɣal-d Sandbal: a ccix, أنا قالوا لي بلي حلال تقول أكل اليهود، أما الزواج لا، راني على اليهود. لا، لا، تاكل الأكل والزواج وكذا يجوز من أهل الكتاب. Aslama Zidan. A ccix, ɛemti turga. Ami d is-terriḍ kan ala iseqsiyen akk ɣef tirga. Afi-kem i tirga, wa d-iseqsiyen. Alors, turga ɛemti yemmut, acu lmeɛna-s? Ma la nurga yemmut yiwen, neɣ yemmut abɛaḍ akkagi, c'est faux. Min cciṭan yemmut, Rebbi i yettqeddiren ma yemmet lɛebd, mačči d imdanen. Wagi min cciṭan, lmut yeɛni en général min cciṭan. S cciṭan yeɛni, wagi i t-id-yettawin yeɛni deg wallaɣ n umdan. Partagit ay atmaten Asirem. Asirem daymen yid-neɣ. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Mila. A ccix, zakat, est-ce qu'obligé semoule? Une personne m'a dit que dans le Maliki, ça doit être. Nenna-d non, c'est pas obligé. C'est pas obligé, on n'est pas obligé de suivre un avis. C'est un avis. Wagi c'est un avis al-Malikiya. Nekkni nwala belli yenna-t-id Lmalikiya di zzman-nsen. Xaṭer c'est un avis, mačči d l'aya bac ad d-nini ilaq ad tbeddel. Non, ad tbeddel. Fiɣ xaṭer d l'ijtihad. Nutni walan akken, walan acu yefka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu yettak, nnan-d ilaq ad nessufeɣ lmakla, amek yella di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mais wagi c'est un avis. Mais de dire obligé, wagi ad yeqqim d ṛṛay n umusnaw-nni. Usan-d imusnawen tura, nnan-d tura mačči d lmakla i yellan gar imdanen, d idrimen. ما هو وقت النوافل قبل أو بعد الصلاة؟ كم عدد النوافل؟ Nenna-d belli النوافل ما تسمى بالرواتب. الرواتب قبل وبعد الصلوات. الظهر مثلا له ست ركعات، ست يعني ركعات، ركعتين ركعتين طبعا، قبل الظهر ركعتين ركعتين، أربعة أو اثنين، وبعده ركعتين، يعني ست ركعات. وهناك من قال أن العصر له ركعتين قبل، وهناك من قال ليس له، المغرب له ركعتين بعد، ركعتين بعد المغرب، هذه هي راتبة المغرب، والعشاء له ركعتين بعد العشاء، وهناك ركعتين قبل. فكل نجد حوالي 13 ركعة بالوتر. وهناك من يضيف كذلك الفجر، وهناك من يسميها الرغيبة لأنها لها يعني قيمة عند الله. الفجر tesɛa aṭas lqima, d الراتبة، d النافلة، d السنة المؤكدة. Muḥ Cirik. بارك الله فيك يا شيخ وفيك بركة، جزاك الله خير. C'est fait يا شيخ le partage. Ṣaḥit a yemma. Meqqran. بارك الله فيك يا شيخ، ṣaḥa fṭurkum à tous, ṣaḥa fṭurk ula d keččini. Partagit ay atmaten, ad npartaji. حلم في نهار يفسد الصيام أم لا؟ لا يفسد الصيام. أسد. لا يفسد الصيام. Azul a ccix, azul fell-ak. Est-ce que je peux lire le Coran pour le compte de mon père qui ne peut pas lire? Merci beaucoup. هي في الحقيقة Madame le père il est vivant, de préférence, il va entendre. Tu vas lire à côté de lui et lui, il va entendre. Ça, kul ma yessel, yeɛni, laya, lḥerf, yesɛa lajer. Akkagi i ilaq, wagi i yelhan, ad yessel. Lianna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d win ur yezmiren ara ad iɣer, ad yessel awal n Ṛebbi subḥanahu, فله الأجر. أما في حياته أن تهديه, ncallah Ṛebbi yetqebbel, ncallah. Sandi ban normalement akka, تاع النصارى حرام، صحيح. Nniɣ-d la, sandi ban. Meqqar sandi ban ma d-nini ḥaǧa, on est sûr. طعامهم حل لكم. Ṛebbi yenna-d akkagi. Ṭṭɛam-nsen, ونساؤهم حل لكم. Yeɛni tella lɛalaqa gar Nnaṣara u Lyahud. Milisa a ccix, lfeṣra, uqbel lɛid, neɣ après, uqbel. Fais attention, Zidane. Ayen asen irkul dinna uxxam, ilaq ad fken lfeṭra uqbel lɛid. Ass-agi azekka ilaq ad tt-ssufɣen. Yusef, ḥukm tameṭṭut i ireddmen toujours contre. I ixeddmen, i vadini. Yusef, i ixeddmen toujours contre. Non, ilaq ara. Tesɛa ṛṛay tameṭṭut, bien sûr, mais ça veut pas dire ilaq toujours ad txalef. Abadan. Tameṭṭut i ireddmen, ma i ireggmen, i ixeddmen toujours ton contre. Nenna-d ur ilaq ara. Tameṭṭut ilaq ad twafeq argaz-is, ma yili d lḥaǧa lɛali i d-inna. Yasmin, شكرا على المجهود، إن شاء الله في ميزان الحسنات. السلام عليكم شيخ، وعليكم السلام ورحمة الله. Partagit. الدين معاملة وخلق. نعم. وفي وقتنا هذا أصبح الناس يركزون على المظاهر والمادة. ما قولك حول هذا يا شيخ؟ يعني هذا القول كلنا وحياتنا مع هذا القول، أننا لا بد أن نعتمد على الباطن وليس على الظاهر، ونعتمد على اللب الشيء وليس على القشور، ونعتمد على الفرائض قبل السنن، والواجبات والأوجب قبل دونه، قبل السنن، وإلى غير ذلك. يعني هذا الدين، الدين ilaq ad nawi lsas-ines, tigejda timeqqranin. Le comportement, il est très, très important. الدين المعاملة. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، إلى آخر الآية، وأقام الصلاة وآتى الزكاة، ثم قال: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Ṛebbi yedker-d lxir d win i d-ijemɛen gar liman, yerna d-ijemɛ-d gar lɛibada, yerna laxlaq, ssuluk. أثقل ما في ميزان العبد يوم القيامة حسن الخلق. U kayen, yeɛni, yeẓẓayen di lmizan yawm lqiyama, i laxert, asmi ara iḥaseb Ṛebbi win yesɛan laxlaq aṭas. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ma yella tufiḍ ara akk, yenna-yak ad tecmumḥeḍ akka gar gma-k, ad tawiḍ lḥasana. Axaṭer tessekcmeḍ-as lferḥ deg wul-is. Ɣef annect-agi amdan ad iḥewwes ad ixdem aṭas n laxlaq, xaṭer lmizan-nsen laxlaq aṭas. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ad d-yas yawm lqiyama lɛibad ẓẓullen, uẓamen, ḥuǧǧen, lameɛna ttalasen-asen medden lḥasanat. Ur sɛan wala ḥasana. Ur ttalasen-asen. وما سماه الرسول بالمفلس. Yenna-yasen wigad d widak-nni yellan ḍelmen medden, ččan izerfan n yimdanen, sgadben ɣef medden, regmen medden, cewhen nnif-nsen, yeɛni, yenna-yak ad bdun ad yettferriq akk lḥasanat-nni n tẓallit, n Remḍan, n lḥeǧǧ. Alamma ulac acu s-d-yeqqimen u mazal medden ttalasen-as. Mbeɛd Ṛebbi ad sen-yini wigad-nni, yeɛni wigad i s-ittalasen, fkem-as sseyyi'at-nwen. Ad bdun ad s-ttqirren akk sseyyi'at-nsen, yenna-yak alamma yuɣal di négatif. Ad yuɣal moins. Ad sen-yini Ṛebbi i lmalaykat, ḍeqqremt wagi ar times. Laxlaq acu xdem. Wala ma yelmaden? Atan ihi jawbeɣ-k-id ما يكفي ويشفي. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام تيزيري. ماذا نقول على من يفند شرعية اللباس الشرعي؟ Nenna-d belli ssutra mawǧuda. Ur nkeččem ara di ttafaṣil, axaṭer kul yiwen amek i tt-yettwali, lameɛna Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d, yenna-d tameṭṭut ma teffeɣ ilaq ad tesser iman-is. Nekni déjà Izzayriyen, Tizzayriyin, yal tama, tameṭṭut tewwi-tt ddin, tewwi-tt la tradition, anda tella ssutra. U ssutra-agi tella ama di lislam, ama uqbel lislam. Tameṭṭut yeɛni ad tesser iman-is. Alors, خروج الريح يفسد، ما هو الفرصة فيه والسنة؟ غسل الجنابة، est-ce que خروج الريح يفسده؟ لا. خروج الريح يعني يتوضأ الإنسان، ayen ad d-yessufeɣ tanefsit-is, wagi amek i qqaren kigi tura, ad iɛawed lwuḍu kan, يعيد الوضوء فقط. ما منعه مالك، ما منعه مالكة أي أماتكم. Wagi ur fhim ara. Joël, les moments propices pour interpréter les versets coraniques. Merci, notre cheikh. Bon courage. Les moments, yelha بعد العصر, après العصر, après الفجر, les deux-agi, معروفين. Moi, je l'ai lu pour ma mère, qui est encore vivante. إن شاء الله ربي يتقبل، إن شاء الله tata. إن شاء الله. ما هو تفسير الرجال قوامون على النساء؟ شرحت الرجال قوامون على النساء، nenna-d كلمة القوامة تقيم ماذا؟ تقيم الاعوجاج. Ma twaliḍ lḥaǧa iɛwej, ad tt-id-terreḍ ar umkan-is. Lmeɛna-ines, ad twaliḍ, par exemple, ad tawi tarwa-k ar ubrid n dir. Ad s-tiniḍ non, mačči akkagi, ula qqara. Ad twaliḍ, matalan, lewqama, tusa-d s lkalima lqawama, من كلمة قائم، am الزاوية القائمة. Ad terreḍ, yeɛni, ad telḥu tawacult-ik di lxir. Ad d-tawi lehna, ad d-yawi, ad teḥrez ayen yellan cci, ama d idrimen, ama ayen yellan deg uxxam, teḥrez sser, d wa lmeɛna-is. الرجال قوامون على النساء, d wa lmeɛna-is. Yeɛni, toujours, ad tt-tenṣeḥ i wakken ad gardin, amek i qqaren deg tura, tawacult-nsen ur tettruẓu ara. En tout cas, wagi d-nniɣ akkagi, mačči akka i t-id-nnan. Yirk akkagi. لغة, d wa le sens-ines. Tiziri, أزهر منحت دكتوراه بامتياز للشيخ مصطفى محمد راشد، دكتور في الشريعة والقانون، يفند. وهذا رأي. نمنع الدكتوراه أم لا نمنع، هذا هي قضية رأي من الآراء. Idir, azul a ccix, l'image et le son sont parfaits. Merci pour l'amélioration et le bon courage. K-iɛuzz Rebbi Idir, k-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥit. On a fait une petite amélioration. Ama la puce, newwi-d spécial pour ça, iwakken ad yili le son ur yettkupi ara, la connexion tili telha toujours. ما حكم الزواج من أجنبية من أجل الأوراق؟ لا يجوز. Wagi لا تلاعب بالزواج. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ثلاث أمور جدهن جد وهزلهن جد. Tlata lumuṛ, ur ilaq ara yiwen ad yestehza s-yisen. Acu-ten? Yenna-yak, gar-asen wagi zzwaǧ. Ma s-tiniḍ yiwet ad zewǧeɣ, ilaq ad tzewǧeḍ. C'est mačči ɣef les papiers, non. Xaṭer tagi d tanefsit, ur tezmireḍ ara ad truḥ ad tleɛbeḍ s-yes. D tameṭṭut, ama tesɛa lkarama-ines. Ama d tineslemt i tella, ama mačči d tineslemt. Newwi-d l'aya di live i iɛeddan, ولقد كرمنا بني آدم. Donc, lɛamal-agi ur iǧuz ara. Slam a ccix. Wa ɛlikum salam. Wagi ur ɣriɣ ara. Non. Ḥasan At Sliman. يهدي من يشاء ويضل من يشاء. Nenna-d يهدي من يشاء ويضل من يشاء يفهم بالطريقتين. Yeɛni, awwalan, Rebbi sebḥanu yeẓra ul n lɛebd. Donc, ma yella yelha, ma yella d ayen yellan, ad s-d-yefk lesbab. Donc, Rebbi ad t-yettawi ar ubrid. Ad nefhem tani, ma yella amdan ay yeṭṭalab Rebbi, ay yessutur, yebɣa, yettḥewwis, ay yettxemmim, ay yettpozi les questions, donc, yeḥwaǧ ad t-id-yehdu Rebbi. Rebbi ad t-id-yehdu. Akka i yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم, ilaq-as a Rebbi ma telliḍ, mbeɛd inzel-d fell-as lwaḥi. Yenna-yas a Rebbi telliḍ ḍal. ألم يجدك ضالا فهدى. Donc lhidaya d ta, ad s-d-iwerri Rebbi abrid i umdan, ad s-d-yefk ssebbat. Donc ad tfehmeḍ akka ṣṣeḥḥa, ad tfehmeḍ akka ṣṣeḥḥa. Yezmer amdan ad k-yini nekkini jamais ay d-yehdu Rebbi. Nekkini ukan ad yexdem uẓar acu, d Rebbi ad ibeddel taswiɛt. Ad tafeḍ Rebbi ibeddel-as ul-is. Yeɛni yefka-d kra n lumuṛ deg wul. Iwakken ad d-iwerri belli d Rebbi i yeṭṭfen, i yettseyyiren akk ddunit-ayi. Donc l'aya tesɛa deux sens. بارك الله فيك يا شيخ وفيك بركة. Azul a ccix. Azul a Yidir. D acu i d lḥukm n urgaz i d-yeqqaren kul ṣṣbeḥ, kul tameddit, ruḥ briɣ-am? Wagi ḥram. Ṣuniya. لا يجوز هذا الكلام. Nenna-d, a sidi, ما ملكت اليمين, necreḥ-itt-id plusieurs fois, c'est les esclaves i d-yufa ddin di zzman-nni. Imdanen ttaɣen tilawin, xeddmen yes-sen ayen bɣan. Tagi سميت بملك، ملك اليمين, et non pas leur droit. Yusa-d l'islam, yenna-k il faut libérer les esclaves-agi. عشرات الآيات. Mačči nekk i t-id-yennan. فتحرير رقبة، فتحرير رقبة، فتحرير رقبة. Yeɛni, fkem tilelli i yeklan, neɣ taklit, neɣ kada, esclaves. Faut donner leur liberté. Mačči kan annect-agi, yefka-d leɛcur i win yebɣan ad yaɣ tilelli-ines, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Wagagi mu yesma Rebbi, وفي الرقاب، إنما الصدقات للفقراء والمساكين وفي الرقاب. Donc, l'islam, il a fait le constat yellan. Tameṭṭut-nni yettjamaɛ-itt urgaz-is, ixeddem s ayen yebɣa, Rebbi subḥanahu yenna-d tagi mačči d netta i d-icreɛ ara Rebbi annect-agi. Rebbi yenna-d aṭas iberdan, ikerrem amdan, yefka-yas izerfan. Tura ma yella tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli laya-agi, uget-agi nniḍen, ur leḥḥut ara akken, ihi ma sefhem-iyi-d acu lmeɛna-s ma ad d-yini Rebbi ikerrem amdan. Acu lmeɛna-s ma mačči d izerfan? Est-ce qu'un homme يجوز صيامه alors qu'il ne fait rien comme devoir envers sa femme et son enfant? Ih, Rebbi ad t-iḥaseb ɣef annect-nni, Qadri, Farida, ad t-iḥaseb, ma yella iferreṭ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Ma yella yewwi ddnub, annect-ilat amdan ma yella iḍeyyeɛ tawacult-ines. Ma yella iḍeyyeɛ tawacult-ines, yesɛa ddnub annect-ilat. Ma Remḍan Rebbi as-iqbel, iṣeḥḥa, yuẓam i Rebbi, bud nniya, balak ad itub, ncallah, ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. A ccix, wellah ɣir dewxetni. النصارى هما شكون؟ النصارى هم المسيحيين، Sandabal. C'est les chrétiens, المسيحيين. C'est ça النصارى. Sarah Boularas, السلام عليكم الشيخ, c'est toujours un plaisir de vous entendre. Saḥit, l'ex-élève-nneɣ, kem-iḥfeḍ Rebbi, kem-iḥrez Rebbi. Saḥit. A ccix, ini-yi-d lfeṭra qbel, nenna-d uqbel lɛid, a Melissa, uqbel lɛid, lfeṭra uqbel lɛid. Partagit ay atmaten, partagit. Anut partagit. Partagit. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, ur nekk i tpartajiɣ merra merra mi nedda akka. Mi ɛuz Rebbi. Amar. Est-ce que je peux me marier avec une chrétienne? Oui, vous pouvez. يجوز. Ali Jnoun. الشيخ، عندي 14 سنة زواج، ليس عندي أولاد، أطلب منك الدعاء. اللهم ارزقه، ارزق علي ذرية صالحة. اللهم هب له ذرية كما دعا زكريا: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. آمين يا رب العالمين. اللهم لا تجعله فردا كما جاء في دعاء الأنبياء: اللهم لا تجعلني فردا. إسماعيل، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Yanis, la connexion, le savoir, le message, les conseils, كلش. الله تعالى الشيخ. Ad k-iɛuzz Rebbi Yanis, ad k-iɛuzz Rebbi. الحمد لله. ذلك فضل من الله، ولئن شكرتم لأزيدنكم. Ncallah ad tdewwem Rebbi, ncallah ad d-ifk Rebbi lxir yakk i wigad yettqeddicen akkagi, wigad yettazzalen ɣef, yeɛni ɣef medden. Ad wen-d-ifk Rebbi ayen tessaramem, ncallah. Sarah, alors, on a donné zakat al-fitr avant-hier. J'espère c'est pas trop tôt. Non, c'est pas trop tôt, Sarah. Surtout, on est dans un contexte différent, des cas particuliers. يجوز، Wa rnu ɣef annect-agi, aṭas imusnawen, من بينهم الشافعية والأحناف، أجازوا إخراج زكاة الفطر قبل يعني العيد بأسبوعين أو أكثر. Donc, معليش، يجوز. Rnut partagit ay atmaten. Partagit widak, yeɛni, wigad akka yettabaɛen irkulli, ad awin lḥasana, zerɛet lxir, zerɛet lxir, wa wen-d-ifk Rebbi lxir deg yexxamen-nwen. Zerɛet lxir ay atmaten, a tiyessetmatin. Ṣaḥa fṭurkum, Si Kertus, nsellem fell-as, Ǧamal, nsellem akk fell-asen. Sandi Ber tuɣal-d. Ih, المسيح يقول يأكل الخنزير ويشرب الخمر، صافي الماكلة تاعهم حرام. Ah, il faut pas mélanger, Sandabal. Faut pas mélanger. Non, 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 non. Yiwen wigad-agi aɛmal. Tagi, c'est leurs actes à eux. Ih, ur yumin ara yiwen, mais Rebbi sebḥanu, ur d-yenni ara ur tesseḍ ara ayen ak-d-yefk neɣ, ah, non. Wagi d l'aya, tagi d l'aya. Nniɣ-d yaǧuz d l'aya. Itett lxinzir neɣ ur itett ara, c'est pour lui. Ma tebɣiḍ, par messagerie, neɣ siwel-iyi-d, ad m-sfehmeɣ mliḥ, s ttefṣil tamsalt-agi. Rebbi yekter min amtalik, amin, Cahira. Tu peux te marier avec une chrétienne. Tu es sûr? Sûr et certain, 100%. Donne-moi un verset coranique sur ça. Nniɣ-t-id. Min surat Nisa. Anda Rebbi i d-yenna, yenna-d, il a dit que طعامهم حل لكم والمحصنات من نسائهم. والمحصنات من نسائهم. هذه مسألة مفروغ منها. مسألة مفروغ منها. ما كاش خلاف أصلا. مش كل خلاف، لا يوجد خلاف. Il y a pas, même pas un autre avis. Alors, yemma, j'ai une amie, elle est malade. Elle a fait la ruqya, pas moyen. Par contre, elle est partie à l'église, là, elle va mieux. Telha, c'est quoi ton conseil, Cheikh? Tagi, ilaq ad nwali ma yella truḥ, axaṭer truḥ timɣarin-nneɣ, nekkni ur fhiment ara ddin. Ma tsawiḍ, même ur tsawiḍ ṣṣeḥḥa, balak ad tuɣal bien. Tsawiḍ ar Burda, balak ad tuɣal bien. Tagi d timsal, yeɛni, yettinin di lmux. Llan kra, asiɣ ccǧera-agi k-tdawi, balak ad iruḥ ar ɣur-s ad tt-idawi. D tamusni i d-ittaken ayen ilaqen, ayen ad netbeɛ. Kuni neẓra belli ala Rebbi ɣur ad nruḥ. Tagi akka. Ala Rebbi sebḥanu weḥd-s. Ur ttruḥu ara ɣer wiyaḍ nniḍen. Wiyaḍ nniḍen akk d lmexluqat. D netta i d-ittaken, yeɛni, lxir, ddwa, ccfa, d Rebbi sebḥanu. Crif. Salam alaikum, Camélia, l'infirmière. J'ai lu dans un livre que la terre et les cieux sont portés par les cornes d'une vache. Est-ce que vous pouvez m'expliquer? Non, il n'y a pas de verset par les cornes d'une vache. Un verset coranique, non. Ulac un verset coranique, Camélia. Ulaḥedd. Cieux sont portés par les, non. Le Coran Karim, le Coran dit que Rebbi sebḥanu d netta i yeṭṭfen igenwan d lqaɛa. D Rebbi. Yenna-yak ukan ad ten-yeǧǧ, aten-ad ad ruḥen. D Rebbi. In, yeɛni, yeǧǧa-ten, yenna-yak ستزولا. الله عز وجل هو الذي ممسك السماوات والأرض. Lmeɛna-ines هو الذي يدبر الأمر. هو الذي يسير الأمر. هو الذي يتحكم في الأمر. Rebbi sebḥanu. واش حكاية الأمازيغية؟ حبوا يهدروها ويتخلوا على لغة القرآن والتفسير، بصحها في بلاد القبائل. واش هذا كلام فارغ هذا يا أخي؟ اللغة العربية هي لغة القرآن، نعم، نتعلمها ونقرأ بها ونفهم بها القرآن والأحاديث والدين ونصلي بها، ولم تخرج يوما ما من منطقة القبائل في كل القرى. والأمازيغية مكانتها كذلك وشأنها عالي عندنا، وهي من اللغة التي الله عز وجل وضعها في الإنسان، وهي آية من آياته، وانتهت القضية. Robe Kabyle, السلام عليكم يا شيخ. Mon mari m'interdit de recevoir mes sœurs et leurs époux. Il ne veut pas que je les reçois. chez moi, malgré avec mon hijab, est-ce qu'il a le droit? Non, d'interdire, non. Parce que صلة الرحم. On peut pas interdire la famille proche. Interdire la famille proche, non. Weltma-m, gma-m, yemma-m, baba-m, non. On peut pas interdire les frères et les sœurs. On peut pas interdire wigad-agi. La, wagi yella leɣlaḍ deg wannect-agi. Ḥewwes ad tefhem, yeɛni ad teqqimeḍ akked-s, ad thedreḍ, s التي هي أحسن, Rebbi ad t-id-yehdu, ncallah. Tiziri, est-ce que je peux acheter une maison par crédit, sachant qu'on a fait l'AADL? Ma txedmeḍ l'AADL, rǧu l'AADL, ncallah. Il vaut mieux attendre, madame tesɛiḍ une autre occasion. Nekkni nenna-d ḍarura, amdan ur yesɛi ara anda yili, aucune occasion, aucune maison ur yesɛi ara. Axel, j'ai location pour en Europe, mais qqaren-d leḥram s tmura lkuffar, d ṣṣeḥ neɣ ala, ccix? Fhimeɣ ara mliḥ. J'ai une location, tebɣa ad d-tini, pour l'ail. C'est pas clair. Les mots-agi, ur ten-fhimeɣ ara s trumit. Est-ce que ce n'est pas haram? Nenna-d c'est pas haram. A yemma. A Sliman, ومن يتبع غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Naɛam. Yenna-yak tagi, que dire de ceux qui naissent dans les pays occidentaux de parents non musulmans et qui ne connaissent rien de l'islam? Oui, a Ḥasan, dagi Rebbi sebḥanu ad ten-iḥasben. Axaṭer Rebbi sebḥanu ur yezmir ad iɛeteb amdan anda ur s-yebbiḍ ara tiɣri, ur s-tebbiḍ ara awal-is. Rebbi yenna-d: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ur nelli ara neɛteb lqum ma yella tiɣri n liman, n lɛibada, n laxlaq, n lḥalal u lḥaram, ur s-tebbiḍ ara. Ur nezmir ara nruḥ ad t-neɛteb. Akkagi nḍelm-it. Ɣef annect-agi, d tagi d laya d-iqqaren belli ilaq ad yaweḍ amdan, ad ifhem awal n Rebbi, ad s-yaweḍ, ad yizmir ad t-yapliki, ad yesɛu allaɣ i wakken ad t-ifhem. Wigagi d ccuruṭ i wakken Rebbi azekka ad t-iḥaseb. Salam a ccix, win iẓallen ɣef ukursi, ad yerr taṭapit neɣ ala? Terra ara taṭapit ɣef ukursi, ad yeqqim kan akkagi, a gma, ṣali, neɣ weltma, lasek, ad yeẓẓal, ad ikebber, ad yerkeɛ akka, ad yerni ad yerkeɛ cwiya akkagi, ulac ayal. Akkagi kan ay yeẓẓal. Leḥram-nni rrtati, axaṭer amayen lximar di tmurt netta, wellah ma fehmeɣ mliḥ a Suniya, seqsi, awi-t-id s trumit xir. Mi theddreḍ s trumit. Nina, salam ɛlikum a ccix, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurkum, irkul amek tellam. Azul a ccix, ad k-ibarek Rebbi, dɛu-yaɣ s lxir, ncallah ad k-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad k-d-ifk Rebbi lxir ur neṭṭixir, ad k-d-ifk tazmert d tzemmurt. Ncallah ad isebɛed Rebbi fell-ak imcumen d temcumin, ssḥur, iḥeckulen, u kayen dir, ncallah, amin, ɣef lǧamiɛ, ncallah. شهيرة، هل صحيح يا شيخ أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يداوي الخلعة عند النساء والأطفال بالحلبة؟ لا، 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 لم أقرأ هذا أبدا. كان الرسول صلى الله عليه وسلم دائما يداوي بالقرآن، ويقرأ المعوذتين، ويقرأ الأدعية، مثل الدعاء الذي ذكرناه: أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. ثن كيف كان يداوي الرسول الناس. قلنا الأمازيغية آية من آيات الله، أي معجزة. ربي هو الذي قال أن ومن آياته اختلاف ألسنتكم، أي هي معجزة من آيات الله عز وجل، أن اختلاف الناس في اللغات. هذه هو الله الذي أراد هذا. أنت تأتي تخالف ما أراده الله؟ ولو أراد الله أن أتكلم بلغة واحدة لفعل ذلك، ولكن قال لتعارفوا، أي نتعاون فيما بيننا. افهم، افهم يا أخي. لغة من ليست لغة، هذه ماشي أنت اللي تقولنا. هل يمكن قراءة القرآن الكريم وإهدائه للمتوفين الذين لا تربطنا بهم صلة الدم؟ نعم، يجوز أن نهدي القرآن ونقرأه ونختم 60 حزبا ثم نهديه للذين لا نعرفهم، ربما لجميع الموتى، موتى المسلمين، كما ندعو لهم. نعم. Donc, بالإجابة بالقبائلية, nenna-d iǧuz i wakken ad nɣer awal n Ṛebbi sebḥanu, ad t-nehdu i widak yemmuten, ula ma yella ur ɣ-ttilin ara. Iǧuz. Sarah, je me rappelle de vos cours sur tous ces sujets comme si c'était hier. Oui, c'est vrai, c'est la même façon, la même, amek i qqaren akkagi tura. Merci beaucoup, Sarah. Ad d-tesmektayeḍ image bin Dwala, lycée. Non. Salem, Selma, salam, il y a des personnes qui m'ont blessé. Alors, et qui ont fait du mal, est-ce que je peux leur prier et les atteindre ? Est-ce que je peux faire ruqya seul, sachant que je suis en France, je connais pas de raqi ? Il vaut mieux ne pas connaître de raqi, c'est mieux. D'abord, la meilleure solution, c'est de pardonner. Il faut pardonner. Akka i yella Rrasul صلى الله عليه وسلم. Il était, يعني, il pardonne à tous ceux qui lui ont fait du mal. Et ur deɛɛu ara s ccer. Ur yelha ara ad idɛu yiwen s ccer. Ma yella aṭas, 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 ad as-ini wagi, d Ṛebbi i yeẓran amek, ad s-tefkeḍ, ad terreḍ lamer-inem لله. يعني توكل الله على من ظلمك. Win ixemmen lmal. Ama ad treqqiḍ, ad teɣreḍ akka deg rruqya. Ad d-tawiḍ ifassen-ik akka. Ad taher rruqya. Ad d-teɣreḍ tamezwarut, surat Lfatiḥa. Lḥemdu. Surat Lḥemdu. Après surat Lḥemdu, ad d-teɣreḍ ayat lkursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ad d-tawiḍ nihayat Lbaqara. Ma tessneḍ-ten, ma ulac, ɣer-iten-id s lmuṣḥaf. Ma ur tessineḍ ara, maɛlic. Ad tebduḍ: لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه، إلى آخره. Ad d-tawiḍ surat Lfalaq, surat Lixlaṣ, surat Nnas. Mbeɛd ad d-tiniḍ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان. Ad tessufɣeḍ nnefs. Akkagi, uf, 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 uf. Nnefs kan, uf. Mbeɛd ad tmesḥeḍ akk iman-ik. Tagi d rruqya ccerɛiyya. Farid, une dizaine. Alors, une étudiante en France doit sortir la zakat al-fitr en euros ou bien c'est son père qui va la faire ? C'est son père en Algérie, car elle ne travaille pas. C'est pas à elle de faire sortir zakat. Elle ne travaille pas. ما هي الأشهر الحرم والتي يحرم فيها الصيد؟ الأشهر الحرم هي أربعة معروفة، فيه رجب وحده، yettas-d weḥd-s، على انفراد، فرد، ثم ذو القعدة، ذو الحجة، ومحرم. هذه هي الأشهر الحرم الأربعة. ما حكم لعبة لوتو ستار؟ لوتو ستار-agi ur ẓriɣ ara acu-t. لا أعرف ما هذه اللعبة. الألعاب لابد أن لا، يعني، يكون فيها قمار. هذا ما كان، وإلا كل الألعاب جائزة. السلام عليكم يا شيخ، mon beau-frère ici en France, il travaille, sa femme en Algérie aussi elle travaille. أما هل يجوز elle donne زكاة الفطر au bled pour son mari ? Oui, elle peut avec la même que celle de France, c'est-à-dire 7 euros. Et on les met par 20. Et on obtient 1400 dinars. هل يجوز صلاة العيد في المنزل؟ نعم، يجوز صلاة العيد في المنزل. Lḥay-nna, partagit ay atmaten, partagit a ccix, ad t-ikkes Rebbi luɛba-yagi. D ayen a ccix, ad ikkes Rebbi Balak lbeɛḍ ad d-yini Buxalfa, lehlak-agi, ncallah ad ikkes Rebbi, ncallah, amek i qqaren akkagi tura, lehlak-agi, aṭṭan-agi, ncallah ad yessebɛed Rebbi, ncallah, fell-aneɣ. Ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah, ad d-ifk lxir-is, ad d-ifteḥ Rebbi tiwwura n lxir, ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, ncallah. Ad nernu ad npartaji cwiya dagi, la famille. شكرا وجزاك الله خير. ما معنى السيرة النبوية؟ السيرة النبوية, lmeɛna-ines ssira n nnbi, amek yettidir. Smaɛil, a ccix, ما حكم الدين pour les personnes qui ne pratiquent pas صلاة الجمعة à la mosquée par faute de temps, surtout pour les personnes qui vivent à l'étranger? Oui, il faut essayer au moins de la pratiquer des fois. Et des fois, c'est difficile. À l'étranger, c'est difficile de la pratiquer. Oui, صلاة الجمعة. On essaiera. Et ندعو ربي سبحانه وكان ييسر الأمور. Alors, ad nuɣal ur useqsi. Smeḥ-iyi kan ṣṣut yiwen. Wagi, Ccix, ممكن سؤال؟ نعم، Bucemma. سؤال، Bucemma. Seqsi, smeḥ-iyi kan, ad nuɣal ɣer Robe Kabyle. La suite de ma question, mon mari ne veut pas de mes sœurs et leurs époux. Il m'interdit à moi d'aller leur rendre visite. C'est faux. Et ce que ton mari fait, c'est faux. قطع الرحم لا يجوز. من حقك. C'est ton droit d'aller voir tes sœurs. C'est ton droit, c'est un droit. Tu peux pas couper la relation. D idammen. Ah, non. Ɣleḍ. Xṭa'a. Labudda ad yuɣal, ad yerr aḍar, ad yefhem, ad yuɣal. Ihḍer s leɛqel, s ttawil, ncallah Rebbi ad t-id-ihdu. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit. بارك الله فيك الشيخ، فهمت. فيك بركة. يا وحنا ما نبانوش مع الدبان، الديان في مارا شتوقي. شيخ، ممكن سؤال؟ نعم. سارة، جعلكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. نعم. C'est incroyable comment certains endurcissent les choses pour rien. Exactement, Sarah. Medden wwḍen ar uggur, netta yettwali ad nehder s teqbaylit neɣ ala, ula qqareɣ d lluɣa neɣ ala. Mazal-aneɣ. Wagi Rebbi yefka-tt-id, ad nehder s-yes, ad tt-nṭewwer amek i nezmer, ad nehder s-yes, point. هل يجوز في صلاة قول بسم الله قبل قراءة القرآن؟ بسم الله لا. يمكن بسم الله الرحمن الرحيم. معليش. يمكن أن نقول بسم الله الرحمن الرحيم كما في الآية. Partagez ay atmaten. Je voulais dire, Sonia, savoir si moi j'ai le haram ou non, car pendant 2 ans, ils ne disent ruḥ briɣ. Eh, tura, bala, peut-être, tura, ça dépend. Melmi d-inna, est-ce que yeẓra acu d-inna, Sonia, berru-yagi yesɛa ccuruṭ. Ilaq ara ma nwala la personne elle-même, nettat ad d-iḥkun amek yeḍra. ما هو الدعاء الذي يقال في الركعة الثانية قبل الركوع في صلاة الصبح؟ Wagi qqaren-as, nenna-d belli déjà nehder-d fell-as di ṣṣbeḥ, Al-Imam Malik, nenna-d belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yella merra merra yedɛu دعاء القنوت في صلاة الصبح، وهو الذي يدعوه الإنسان قبل الركوع أو بعد الرفع من الركوع. Ma yella yekfa rrekɛa tis snat di ṣṣbeḥ, ad d-yawi dduɛa: اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Atan win yebɣan ad t-isel ad yuɣal ar live, ad t-irukupi. Alors, Kousseila, cher, s'il vous plaît, j'ai pris un bonbon sans faire attention, rien que pour quelques secondes. Je l'ai jeté, je dois refaire Ramadan. Ma yella, a Kousseila, yekcem ar uɛebbuḍ-ik lḥaǧa, bonbon-agi ulac acu ikecmen, ad s-tɛawdeḍ. Ma yella yeqqim kan dagi, mbeɛd tḍeqqreḍ-t-id akk ulac acu ikecmen, iṣeḥḥa. Chérif, je reviens, Cheikh, sur la question posée concernant Ramadan. Ɣef Mohamed Chahrour, غفر الله له, se référer au verset, نعم. A Crif, ɣriɣ, ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di ttafaṣil. Ẓriɣ, se réfère au verset lmeɛruf, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. À mon humble avis, la prescription du ramadan n'était pas graduelle. En tout cas, si, a Crif, il était graduel. Pas pour expliquer le verset surmentionné, lequel nous dit clairement que l'exception est faite sur les personnes n'ayant pas la capacité de jeûner. Oui, ça a été expliqué aussi comme ça, et aussi que Ramadan, il y avait des progressifs, il y avait plusieurs, amek i d-iṣubb Rebbi, mačči ɣef tikkelt, mačči akka, mačči même de cette façon. Que l'explication se fait sur les personnes n'ayant pas la capacité de jeûner. Wigad ur yezmiren ara, c'est ça. Aṭas i yesfehmen akkagi belli s ṭṭaqa tameqqrant i ttuẓumen. Donc ur zmiren ara. Am imɣaren, aṭas i yefehmen akka. Certes, l'expression peut prêter à confusion, puisque le verbe ne porte pas la négation là. Mohamed Chahrour n'avait tout simplement pas compris le verset. Oui, c'est une explication n l'aya, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Naɛam, aṭas i d-yennan akka. L'explication n Crif, c'est ça. C'est-à-dire, wigad yeɛni ur yezmiren ara, ala s ṭṭaqa tameqqrant, aṭas i tt-appliquin ayagi d'ailleurs pour les vieux, les vieilles, qqaren-d, voilà, ad isuffeɣ lfidya. Dinna i d-tṣubb l'aya, فدية طعام مساكين. Ṣaḥit a Crif, très bien, aql-ak daymen yid-neɣ. Samir, Samir, l'ex-élève-nneɣ, k-iḥfeḍ Rebbi, Samir Kaabouch. Bonsoir a Cheikh, je viens d'entrer à ce live. Je suis marié et j'habite avec mes parents. Pour lfeṭra, amek? D'abord, question n lwajeb. Lwajeb ad tefkeḍ ɣef twacult-inek. C'est tout. Mačči lwajeb ad tefkeḍ ɣef wiyaḍ. Baba-k ma yebɣa ad yefk ɣef yikulli, ad yefk. Ma ulac ad yefk ɣef iɛeggalen i d-iqqimen, am tmeṭṭut-is, am, c'est-à-dire yemma-k, et ainsi de suite. Ma yella yiwen seg-wen yebɣa ad yefk ɣef toute la famille, il peut. Anaïs. Bonjour, Cheikh Bourbia. Je voudrais savoir, un ami a cinq enfants, Allah ibarek, il peut pas sortir zakat al-fitr. Est-ce que moi, je peux à sa place? Tu peux, mais tu n'es pas obligé. Même lui, il n'est pas obligé. Il ne peut pas faire sortir al-fitra, ur yessufuɣ ara. Le fait de saigner dans la bouche annule-t-il le jeûne? Non, le fait de saigner n'annule pas le jeûne. Mais ma yella yekcem, il y a quelque chose qui est entré, du sang, ad yuɣal Remḍan ad t-tɛawdeḍ. Il faut le refaire. وفيكم بركة. Partagez ay atmaten, wigad ikecmen akka. Smaɛil, partagez kan a Smaɛil. Aslama-inek, ṣaḥa Remḍan-inek. Smaɛil nniḍen, Smaɛil Faɣul. Sin Smaɛil, ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli. الله حرم الصيد منذ أول الخلق في الأشهر الحرم. تتكاثر في هذه الأشهر التي كانت تتزامن ثمانية من الربيع، بعدها كان العرب يتعاملون بالشهر النسيء يؤخرون. أما أن في الأشهر الحرم لم تعد في الربيع فقط، ولكنها تتحرك على كل الفصول. ولكن من أنت؟ شو في مغارة، ولكن من أين؟ في ما كيف؟ المهم، الأشهر الحرم a Farid, الأشهر الحرم usan-d mačči kan ɣef ṣṣayd. Usan-d الأشهر الحرم ula qad azzlen idammen. Ama d iɣersiwen, ama d imdanen, ama. Wagi, mais c'est pas une question, yeɛni, anda llan iɣersiwen-agi يتكاثرون أم لا يتكاثرون. Non. Ama nnasi'u, tagi tusa-d ɣef lgirra i llan xeddmen, mbeɛd Rebbi sebḥanu yenna-yas ilaq ad tḥebsem. Axaṭer kecmen-d anda medden ttḥuǧǧun-d, ttasen-d yal tama. Ula qqaren ilaq ad afen la sécurité de la route. Ilaq ad yili amkan amin. U lḥeǧǧ d lɛibada i d-iqqimen si zman Sidna Ibrahim Lxalil. Yebɣa Rebbi sebḥanu ad teqqim lɛada-agi, anda medden ad ḥebsen amennuɣ i wakken ad izmiren ad ɛebden Rebbi deg uxxam i yebna Sidna Ibrahim Lxalil, Lkaɛba Lmucerrafa. Ɣef annect-agi yenna-yasen, akkagi acu txeddmem akkagi, aẓaẓi mi ẓaẓayen akkenni, igguren-nni, win umi qqaren nnasi'u, ta'xir, yenna-yasen tagi ɛada sayyi'a, yenna-yasen seg wass-agi, tagi d lkufr, ma txeddmem akka. Voilà l'explication en, yeɛni, cwiya kan. كيف خلق المذهب الشيعي ولماذا انقسم الإسلام بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ نعم، وكي جاء لتعظيم عائلة وأهل الرسول صلى الله عليه وسلم، إلى تعظيم كثير. Ttaɛḍim-agi yewwi-ten am mi gad iɛeḍmen Sidna Ɛisa, rran-t d mmi-s n Rebbi sebḥanu. C'est la même chose. Ttaɛḍim-agi yetteffeɣ amdan, ma yebdu ad yettɛeḍḍim, ad yettqeddis lḥaǧa, yezmer ad t-yeɛbed. Afagi medden ɛebden wa d iẓra, Wan, akka xedmen, armi d-nnan belli llan kra yewwḍen ad inin belli Sidna Ɛli neɣ Sidna Lḥusayn, d wigad-agi i ilaqen ad ilin d lanbiya. Non, la, wagi la qqareɣ, akka i d-yebda ad ttbanen ayen ur laqen ara. Lqur'an iqqim-d, iban, Rebbi yesser-it-id, wagi d-ittejmaɛen lumma tineslemt, yefka-t-id pour l'humanité, mačči d cciɛa, mačči d wagi, yefka-t-id i medden irkelli, wakken ad izmiren ad ilin deg ubrid n Rebbi sebḥanu, yettwasemma Kitab al-Hidaya. Kitab al-Hidaya. Partagit a lxawa. Partagit. Kada nɛawed partagiɣ kra les groupes n dagi. Partagit, partagit. Rnut partagit ay atmaten. Mazal nesɛa lweqt. Partagit. Ɛawnem-aneɣ. Zerɛet lxir. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tagi d tagnit i ttwanefka i yal yiwen i yebɣan ad yawi lxir, ad yezreɛ lxir, ncallah. Ad npartaji, ad d-nuɣal ar iseqsiyen. Est-ce que je peux rendre visite à mes sœurs malgré mon mari ne le veut pas pour garder صلة الرحم? Parce que mes sœurs me disent, si ton mari refuse que tu viennes chez nous, nous aussi on viendra pas chez toi. Tura ur ilaq ad d-tcréeḍ un autre problème. Axaṭer ma yella truḥeḍ argaz-im yugi, ad d-ternuḍ ad d-tessufɣeḍ ugur nniḍen ukud-s. Nniɣ-d ay axir ad thedreḍ yid-s s ttawil, ad s-tfehmeḍ, neɣ ad twaliḍ widak i izemren ad s-sfehmen belli wagi d lḥeqq-im. Fuad Qadir, a ccix, yemma teswa ddwa uqbel lefjer 2 minutes. Ih, iṣḥa. Lefjer-ines iṣḥa, ṣṣiyam-ines iṣḥa. Bonjour, Cheikh Bourbia, je voudrais savoir, un ami a cinq enfants, il peut? Nenna-d wagi, nǧaweb-d fell-as. Nenna-d il peut. Nenna-d il peut. سمحي يا الشيخ، merci infiniment، بارك الله فيك وفيكم بركة. ما رأيك في شخص يكثر النميمة بين الموظفين ويستعمل سياسة فرق تسود وتستعمل أسلوب، لا يا وقع حرام. والنمام والنميمة من الكبائر، كالغيبة والنميمة والكذب والزور. Wagi d tiberkanin timeqqraḥanin, ilaq lɛebd ad itub ar Rebbi sebḥanu, ad yeǧǧ annect-agi, ala lehlakat n wulawen i d-ttawin. Ad yuɣal amdan, yeɛni, daymen deg uxxam, ma iruḥ ad yeṭṭes, ad s-d-ttasen yakk les remords. Ad yeqqim akken i ddunit-is akk, xaṭer yeḍlem imdanen. الظلم ظلمات يوم القيامة. Merci que ce que vous faites, Cheikh, que Dieu vous bénisse. آمين أجمعين. ما حكم إفطارنا بمجرد غروب الشمس، بحكم أنا نعمل في شركة وطنية للتنقيب ونبعد عن المدينة 500 كيلومتر في الصحراء؟ إيه، زعما تتبع الرزنامة، رزنامة تلك المدينة، أدرار، نغ عين أمناس، نغ ورقلة، نغ كذا. هناك رزنامة شؤون الدنيا تتبعها. شكرا يا شيخنا الفاضل. والدي كبار السن وأنا 39 سنة، ادعي لي الزوج الصالح، الصحة والخير، إن شاء الله ربي يرزقك بالزوج الصالح وما تتمنيه إن شاء الله. Une femme avec les règles peut-elle lire le Coran pour العبادة، pour but عبادة؟ Nenna-d يجوز عند كثير من العلماء. Plusieurs savants disent que la femme, dans la période des règles, elle peut lire le Coran. Ça fait, Cheikh, de mes contacts de quatre pays différents. C'est fait, Cheikh, dans mes contacts dans quatre pays différents. Allah iɛezzek, a Si Smaɛil. Aql-ik twezɛeḍ, tnecreḍ, tferqeḍ lḥasana rebɛa temnaḍin n ddunit. Ncallah في ميزان حسناتك إن شاء الله. السلام عليكم الشيخ. الخمر حرام في أي سورة؟ وشكرا. الخمر حرام في سورة المائدة وغيرها. Rebbi yenna-d: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس، رجس، sel mliḥ، من عمل الشيطان فاجتنبوه. Yeqqar Rebbi D cciṭan lxedma-agi, leqmar, leqmar-agi, ccrab-agi, d cciṭan lecɣal-agi. Atan Rebbi i k-id-yenna. Kečč ifhem-iyi-d tura ma yella mačči ḥram. Azul, j'admire ce que vous faites. Je vous demande de prier pour notre pays, pour que nous puissions vivre tous ensemble en paix. Amin. Ncallah ad d-yefk Rebbi laman u ssilm, la paix. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, tagmat gar Yizzayriyen merra. Ad d-yefk Rebbi lxir-is. Ad d-iṣubb Rebbi, ncallah, ṛṛeḥma-ines i tmurt-nneɣ. الشيخ، لماذا الأخوة الذين يتبعون الشيخ فركوس القبائلي، قبائلي، فركوس ماهوش قبائلي على ما أظن، تلقاهم لهم أخلاق حميدة وعبادة دائمة، نور في وجوههم؟ هذا كلام فارغ. Keččini Rebbi yeẓran. ليس أنت الذي تحكم على الناس. Sɛan nnur, sɛan ara nnur, عندهم، ما عندهمش. Wagi ddin n ukellex. Ttkellixem medden s-is. Ur ntabaɛ ara imdanen nekkni. Ɛibad ad ṣeggmen iman-nsen deg ulawen-nsen. Il y a des médicaments sublingues. On peut les prendre sans l'eau, ni autre, juste laisser fondre de la bouche pour les douleurs de la tête et l'estomac. Est-ce que ça rompt ? Oui, ça rompt le jeûne. Kullec ma terriḍ deg uqemmuc, mbeɛd ad ifsi, ad tesweḍ, ad tɛawdeḍ wagi. Il vaut mieux ad tesweḍ normalement la journée-nni, ad tɛawdeḍ ussan n Rebbi nniḍen, maɛlic. Rebbi yenna-d ma thelkeḍ, tugadeḍ ɣef iman-ik, tu as peur, tugadeḍ ɣef ṣṣeḥḥa-inek, tazmert-inek, ečč, ečč, ɛawed-as. هل من كلمة في بوناتيرو الذي يخرج علينا بتخاريف؟ نعم، بوناتيرو متخصص في علم الفلك، وهو غير متخصص في الدواء، وهذا لا نؤمن ما يقول، فهي أمور لا نؤمن ولا نصدق ما يقول. تخصصه في قضية l'astronomie. L'astronomie, tamussni, amek i qqaren tura, ama itran, ama deg yiṭij, aggur, wigad-agi d tamussni-ines. Cheikh, est-ce que je peux faire sortir zakat fitr à la place d'une famille qui peut pas faire sortir la zakat ? Non, on ne fait pas sortir à la place de ceux qui ne peut pas faire sortir. Déjà, keččini tzemreḍ ad s-tefkeḍ i la famille-agi. Tu peux lui donner zakat pour cette famille. U nettat ad tečč, ur tettekk ara anda nniḍen. Xaṭer txuṣṣ. Ma yella aṭas i s-d-ifkan, tezmer mbeɛd ad tefk ula d nettat. Kahina, bonjour Cheikh, moi j'allaite mon bébé et je ne peux pas faire le ramadan. Est-ce que je dois le récupérer ou donner de l'argent ? Il faut le récupérer et donner de l'argent. Les deux en même temps. Les deux en même temps. المرأة المرضعة. A Ccix, win ay yuẓamen deuxième jour l'Aïd, est-ce que normal ? Normal. Yezmer ad yuẓam deuxième jour n Remḍan. السلام عليكم. ما حكم من يزور انتخابات؟ هل هي كبيرة من الكبائر؟ Bḍa tkecmeḍ, ḥemdullah, di tsertit. Nekkni nenna-d, yeɛni, live-agi, axaṭer tasertit nezmer ad nehder fell-as, yeɛni, ulac lmaneɛ, ulac lmaneɛ, mačči kan ɣef useqsi-inek, ɣef akk iseqsiyen icudden ɣef tsertit. Ad d-nini akk ayen i nettwali, et on est libre. Ulac win i izemren ad d-isers dagi, ad d-inin imdakan ur d-qqarem ara akka, si zik, lḥemdullah, neqqar-d ayen s wacu neqtaneɛ, i numen, i nefhem. Mi ur nebɣi ara live-agi ad yawi, yeɛni, amek qqaren akkagi tura, abrid n tsertit. Xaṭer aṭas les avis yellan, bad ad wayeḍ ad d-yini kada ɣef le projet de société, wayeḍ d tayeḍ nniḍen, irkelli, ainsi de suite. Mais nekkni neẓra belli aseqsi-inek, aseqsi ɣef ttezwir, ay ttezwir. أي حاجة yilin ttezwir, ad izwer أي كان واحد، مهما كان أمور، Rebbi ḥerrem, ḥerrem. Wa kul, yeɛni, timura ttɛaqabent win ay izewren, win, yeɛni, ay yesgedben, win kada, ainsi de suite. Ula lqawanin n ddunit llant deg wannect-agi. U irkelli asgiddeb, ccahada n zzur, annect-agi, bien sûr, d timeqraḥanin ula qqaren. Acu s win yellan dans n'importe quel sujet. Ousseila, السلام عليكم, Cheikh. Qu'est-ce que tu en dis pour l'imam qui a dit tu peux boire un peu de bière si tu n'as pas saoulé, aucun péché dedans ? Non. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ayen iḥerrem Rebbi, iḥerrem-it, ama aṭas, ama ciṭuḥ. Atan acu ad nawi nekkni. Ad nawi ayen i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i ifehmen awal n Rebbi. Yenna-d, ayen i iḥerrem Rebbi, Ma s waṭas ḥram, ma ciṭuḥ ḥram. Am win yakren. As-tiniḍ ad takreḍ aṭas neɣ ciṭuḥ, ḥram. Zemreḍ ad yili acu takreḍ mecṭuḥ, maɛlic, acu takreḍ aṭas, aṭas, winna ḥram. La, mačči akkagi ddin. Rnu, ay atmaten, partajit le live-agi. Ad nernu npartaji cwiya nekni kra les groupes i nwala tabaɛen-aneɣ. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit, partajit, ɛawnem-aneɣ s lpartaj. Partajit. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله يا أستاذ، وجزاكم الله خير الجزاء. صحيت، merci, merci à vous tous. Rnut, ɛawnem-aneɣ s le partage. Rnut ay atmaten, a tisetmatin, mazal-aneɣ daymen, mazal lweqt. Aseqsi n Sara, ad nwala ɣur-s: كل ما كثيره مضر فقليله حرام. Yeɛni lḥadit mačči akka i d-yusa ɛla kulli ḥal, mais maɛlic, ula wagi lmeɛna-ines iṣeḥḥa. كل ما أسكر كثيره فقليله حرام. Je me rappelle, vous avez dit cette phrase il y a plus de 12 ans. Oui, c'est à peu près ça. Sara, 12 ans, 12 sna. Nwa ṣaḥit, kem-iɛuzz Rebbi, kem-iḥfeḍ Rebbi. Sellem ɣef yessetma-m yurk. Azul a ccix, il y a des personnes qui font des lives sur l'islam en disant des points à faire choquer. Tu peux intervenir sur le live et les convaincre. Tura nekkni nebɣa ad nekcem di lǧidal. Lǧidal surtout anda yella gma Meẓyan, regmat. Nekkni mačči akka i d-netturebba. Ilaq ad nefhem annect-agi. Les lives-nni ẓriɣ, mačči d yiwen, mačči d sin i d-yennan. Mačči ur bɣiɣ ara neɣ ur zmireɣ ara neɣ acu. Abadan. Mais ils n'ont pas, yeɛni, ad tṣubbeḍ ar yiwen mustawa n regmat. Sxeṣr n wawal. Nekkni netturebba ara akkagi. Lejdud-nneɣ, Leqbayel, ur tturebban ara ɣef regmat, ɣef usexṣer awal. Au contraire, tturebban ɣef uqader. Yiwen ad iqader win yessnen, ad iqader ameqqran fell-as, ad iqader kada, ad irḥem amecṭuḥ. Mbeɛd ma yella yiwen yesɛa ṛṛay, ad t-id-yefk. Ɣef annect-agi, mačči ur nezmir ara, mais ilaq ad d-salin le niveau d'abord, widak agi ixeddmen les lives, ad ṣebren ur ttreggimen ara, u ad sen-inin i medden ur ttreggimen ara. Tagi d tamezwarut. Xaṭer ma tregmeḍ, xlaṣ, acu ay isell yiwen ma awal-ik? Ula ma yella iṣeḥḥa, ur yettessel ara. Wagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq-as Rebbi, ṭṭef iman-ik. Ula ma reggmen-k-id medden, ur ttreggim ara. Ula ma yella neǧɛen-k-id, ula ma yella stehzan s yis-k, ṣber. Ini-d kan awal yelhan, awal aẓidan. Wagi d lqudwa-nneɣ nekkni. La référence-nneɣ. Ṣaḥa fṭurkum. Ḥakim, alors Ḥakim yusa-d i wakken ad d-yernu cwiya. يطيق الشيء يستصعبه أي يشق عليه، نعم. وعلى الذين يطيقونه الذي، نعم، يجيهم صعيب، نعم، s dderǧa يجيهم صعيب. هذه الآية نزلت تحديد أحكام الصوم. Voilà، تحديد أحكام الصوم، وهي التي تسمى عند البعض بالتدرج. والآية التي جاءت لتفرض الصيام في رمضان حددت وجوب الصوم في الشهر، وأبقت الأحكام الواردة في الآية. نعم، هذا رأي يعني عند من حيث النزول. أي المريض لا يصوم وجوبا، المسافر له الخيار في أيام أخر، الذي لا يستطيع هو العجوز الهزيل، خيار بين الصوم والمشقة، مع المشقة أو الفدية. وهناك من العلماء من قال أنه هذا الحكم الأخير منسوخ، فأدرجوا المشقة مع المرض. نعم. Ɣef wagi d-nniɣ si, ur bɣiɣ ad kecmeɣ nekkini di, yeɛni kul yiwen acu d-yenna, ainsi de suite, parce que c'est un live. Ce n'est pas, yeɛni, anda yiwen baqi atan dagi ifṣel-itt-id ccix, yeɛni, min ccuyux lkibar i d-ifṣel tamsalt-agi. Yewwi-d akk layat-agi, akk l'ara n medden, et ainsi de suite. Saḥit a Ḥakim, pour, amek i qqar akkagi tura, ma ad d-ternuḍ, yeɛni, s wacu ad d-qqareɣ, i wakken, yeɛni, ma lak kra ad ɣren acu akka i d-tenniḍ akkagi, wigad i yesɛan tamusni cwiya, ad fehmen. Farid, j'ai partagé dans le groupe avec des amis, a ccix-nneɣ, k-iɛuzz Rebbi a xuya Farid, i d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan. Si Ḥmed, quand vous incitez, partagez, partagez, je veux savoir le vrai raison, merci. A Si Kamal, la vraie raison, ad yaweḍ awal-nneɣ ar yal tama. C'est tout. Ni raison, ni rien du tout. Nekkini mačči seg yiḍelli nɛacu, nexdem ddurus, ama di télévision, ama di la radio, ama. Mais les live-agi, c'est la première fois. Donc, on neẓra ara même pas amek. Nnan-d a weddi, aṭas iseqsiyen i d-ittasen, yelha ccix ma xedmen live, direct, des questions directes, i wakken ad tebɛen medden. Hada ma kan, c'est tout. Ur nesɛi ara la idrimen, wala kada, au contraire, d leɛtab ad neɛteb, nettas-d s nniya, ur nettawi ni sujet ni rien. C'est pour répondre aux questions, c'est tout. أستاذ، من فضلكم، بما أنكم تكلمتم على الأحلام اليوم، أريد أن أسأل على حلم رأيته مرارا وتكرارا، وهو أني رأيت جدتي من أمي في الحلم، مرة أعطيها خبز صنع الدار، بذلك كل مرة أحلم أطلب من أمي التصدق عليها، علما أني لم أحضر جنازتها لأنها بعيدة. نعم، الحلم ربما يدل على، يعني، التصدق عليها والدعاء لها. Yeɛni, dɛu-yas i l'um, ncallah, u Rebbi yetqebbel, ncallah. Ni la peste, ni le choléra. Alors, azul a ccix, que Dieu vous protège, amin. Crif, toujours. Tuɣal-d, amek i qqaren akken i tura, l'infirmière. Ce que vous pouvez nous dire de fêter les anniversaires, on m'a dit qu'il fallait pas faire anniversaire à mon fils. Non. Ulac nnahi. Si d lɛada, ad tekcem min ɛadat. Min lɛada, ad tesxedmeḍ anniversaire i mmi-k neɣ yelli-k, ulac walu deg-s. Yeɛni, sin aql-ik tewwḍeḍ tesɛiḍ 2 iseggasen, ncallah Rebbi ad k-yeḥrez, ad k-yernu ɣzi n leɛmer, ad s-d-tefkeḍ akkagi ḥaǧa, ulac fell-as wannect-ayi. Tagi lɛada xeddmen-tt akk medden akk. Elle n'est pas spécifique pour un peuple neɣ wayeḍ. Bonsoir, cher, je suis jeune de 25 ans, je suis atteint d'une maladie et j'ai pas les moyens pour me soigner. J'ai des idées noires au point de penser au suicide. Non, faut pas penser suicide. Non, non, non. Un suicide et la timidité, on m'empêche de demander l'aide. Non, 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 aql-aneɣ dagi, ma yella Tizi Uzzu i tzedɣeḍ, qsed-aneɣ, ncallah, ad nwali kra iɛerḍiyen, kra n lmuḥsinin, ad k-ɛawnen, ncallah. فضيلة الشيخ، هل يمكن قراءة القرآن وتصديقه على الميت؟ نعم، يمكن قراءة القرآن وتصديقه على الميت. Ɛmer Bettuc. Aslama xuya Ɛmer, amek tettiliḍ? Ça va? Azul a ccix, ma belle-sœur habite avec moi. Elle travaille. Est-ce que يجوز je donne zakat pour elle? Oui, يجوز. يجوز pour elle comme un de mes enfants. يجوز. آمين. شكرا أستاذ. السلام عليكم يا شيخ. أنا سمعت عدة مرات من مفتين أن الزواج من المسيحي حرام، وحتى إذا كان قد تم الزواج فيجب أن يسلم أو يتم الطلاق. Nekkni nenna-d الزواج من المسيحية. Faut bien entendre acu d-nenna. Nenna-d belli Rebbi sebḥanu yerra une petite différence di temsalt-agi. Rubbama axaṭer zzwaǧ yesɛa lqawanin-ines, ma yella d argaz d netta ay iselḥun amek d-nnan lqawanin n ccṛeɛ, Rebbi sebḥanu. Donc, tameṭṭut ma teɣli-d, yiwen ur yettamen ara, ad s-yessexṣer ama d Remḍan, ama d dderya, ama. C'est une précaution i yellan di Lqur'an Lkarim. Ḥsen, azul a ccix, je suis au Canada. Est-ce que c'est correct de donner lfeṭra pour une voisine mariée divorcée? Elle n'a pas de quoi manger. Oui, يجوز. Même bouddhiste, bien sûr, يجوز, c'est une bouddhiste. معليش. يا شيخ, une personne mange de la gélatine porcine ou du rhume sans voir les ingrédients des produits achetés. C'est-à-dire que c'est fois les produits transformés. نعم، wagi رأي من الآراء, c'est un avis, i d-iqqaren belli la gélatine, elle a été transformée, donc n'est pas haram. Kra min ccubuhat il vaut mieux les laisser, parce que ccubuhat. Kini twaliḍ ttawiɣ ṛṛay n wannect-agi. Mais c'est pas une nécessité. Je peux m'empêcher ur ttawiɣ ara lḥaǧa i yesɛan annect-agi, ur ttawiɣ ara. C'est pas une nécessité, axaṭer. هل يجوز إخراج فدية على مريض l'Alzheimer؟ L'Alzheimer, mačči waǧeb ad yuẓam, xaṭer ur yesɛi ara leɛqel. Win waǧeb ad yuẓam yehlek, winna nsuffeɣ fell-as lfidya. A ccix, sɛiɣ 55 di leɛmer-iw. Ad ibarek Rebbi di leɛmer-ik, ncallah. Bɣiɣ ad aɣeɣ yiwet. Wagi yebɣa ad d-yini belli ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Awalan, nenna-d belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella lxilaf. Est-ce que tella tesɛa Ɛica 9 snin, neɣ 18 n sna, neɣ 14 n sna? Yella lxilaf. Ulac ayen i d-yennan di Lqur'an annect-agi. Tis snat, ma yella newwi ṛṛay i d-yeqqaren belli tesɛa plus de 14 ans, c'est-à-dire plus de 18 ans, tezweǧ akked win tt-iɣelben peut-être deux fois, neɣ une fois et demie, plus, ula di lɛadat aṭas i lweqt-nni, tameṭṭut tettezwaǧ ma tili mecṭuḥet akked lɛebd imeqqren. Akka tella lɛada. Ur nezmir ad nefhem lɛada i yesɛan 14 siècle nekkni. Alors, ad nuɣal ar useqsi. Saɛid n At Waɛmer u Saɛid. Azul a ccix, juste une question. Pourquoi ceux qui jeûnent en France jeûnent le plus normalement du monde? Et pourtant, les cafés, les restaurants, les bars sont ouverts et quand ils arrivent en Algérie, ils exigent que tout sera fermé. Pourquoi? Est-ce que c'est un péché d'ouvrir les cafés et les restaurants? Tout ça rentre dans le respect de la minorité. Tura nenna-d nekkni di ddin, la base, لا إكراه في الدين. Ur nezmir ara ad d-nawi yiwen ad s-nini bessif ad tuẓumeḍ. Déjà akk ad yuẓam akkenni ur t-iqbel ara Rebbi subḥanahu. Ur nezmir ara ad d-nawi yiwen ad s-nini bessif ad teẓẓalleḍ. Ur iqbel ara Rebbi taẓallit-ines. Walim kan Rebbi yefka-yi-d yiwet n lqiṣṣa di Lqur'an Lkarim amek ad nefhem tagi. Tagi, taqsiṭ-agi, yewwi-tt-id Rebbi ɣef Ferɛun. Ferɛun, amek i neẓra belli yenna-yas Sidna Musa amen. Yugi ad yamen. Asmi yebda yetteɣraq, yenna-yas آمنت, umneɣ, s wacu yumnen Banu Isṛayil. Ur d-yenni ara ula Rebbi. Mi maɛlic, ad d-nini, wagi yetteɣraq. Ay yetteɣraq, akken ay iɣerreq, yenna-yasen umneɣ s wacu yumnen Iwdayen, Lyahud, Banu, arraw Sidna Yeɛqub, Banu Isṛayil, syin i d-usan les Juifs. Yenna-yasen katan umneɣ s wacu umnen. Yenna-yas Rebbi, الآن، الآن قد آمنت. Tura xlaṣ, tɣerqeḍ. Yebɣa ad s-yini ur tesɛiḍ ara tura lixtiyar. Tu n'as pas, yeɛni, de choix. Tura tu n'es pas libre. Ad tɣerqeḍ, ulac acu k-id-iselken, aɣ-t wala aman, ay yetteɣraq ad yettali. Ay yetteɣraq ay yekcem ad d-yettuɣal. Ini-as umneɣ s wacu tumen Banu Isṛayil, s wacu umnen les Juifs. Ini-as Rebbi الآن, tura non. الآن non. وقد كفرت من قبل. Yenna-yas Rebbi, tura, tura c'est trop tard. Tura ur tesɛiḍ ara lixtiyar. Asma yiwen ur yesɛi ara lixtiyar, donc wagi ur nezmir ad s-nini xtir. Ur yesɛi ara. Donc Rebbi iḥemmel ad ixtir amdan liman. Ad yamen, ur yettamen ara. Ad yuẓum, ur yettuẓam ara. Ad yeẓẓal, ur yettẓalla ara. Xtir, iwakken Rebbi ad k-yefk lajer ameqqran. C'est avec mon propre gré, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ. Ma propre volonté, ad ruḥeɣ ad twḍeɣ, ad cucfeɣ, ad rreɣ aqerruy-iw ar lqaɛa, ad s-iniɣ, a Rebbi, سبحان ربي الأعلى. Keččini d Rebbi i yesɛan ṣṣifa n lkibriya. Keččini d agellid ameqqran, d keččini i d-ixelqen kulci. Donc, s lirada-inu annect-agi. Ma yuẓameɣ, ad qqimeɣ ad ɛebdeɣ Rebbi amek i yebɣa Rebbi subḥanu. D ta yenna-d, ɛbed-iyi akka, ad t-ɛebdeɣ akka. Yenna-d, uẓum. Uẓum, ṭṭef iman-ik, ṭṭef imi-k, ṭṭef ccehwa-inek, ṭṭef kulci ɣef udem-iw. Qebleɣ a Rebbi. Akkagi a Rebbi a xedmeɣ. Tenniḍ-d akkagi tebɣiḍ ad xedmeɣ akka. Donc, ma nuẓam, ma nuẓam. Très bien. Tura akka kan tuẓam, ad twaliḍ. Tuẓam, ur nelluẓ, ur neffud, li walu. Ad twaliḍ acḥal akka i nhedder. 2 heures. Normal. Axaṭer ad txedmeḍ ḥaǧa tumneḍ s-is. هل تعتبر، alors, newwi-d ayen i nwala. هل تعتبر الامتحانات المدرسية عذرا يبيح الإفطار في رمضان؟ نعم، يمكن إن لم يستطيع، نعم، التلميذ أن يركز أو أن تضيع منه هذه الامتحانات، يمكن. نعم. حكم الإفطار يوم من رمضان عمدا، وماذا يجب عليه؟ عليه الكفارة. الذي يعني يأكل بدون عذر، wagi yesɛa takeffart. Tamɣart ad k-d-tini d takeffart i yesɛa. Seqsi-d imɣaren, ad k-d-tini yesɛa takeffart. Takeffart-agi acu-tt? Ad isett 60 imeɣban i wass-nni. Yečča yiwwas, wass, ad tḥewṣeḍ 60 imeɣban, ad sen-tefkeḍ yiwen n wučči. Environ 15 000, 12 000, 15 000, yal yiwen. Ad s-tɛawdeḍ ass-nni. Akka ad txedmeḍ. حتى رجل مسلم لا يجوز له الزواج من مسيحية. Nenna-d يجوز. Lliɣ ass-agi Maǧid, tesɛiḍ lɛuquba. Lɛuquba d keččini ad d-ifken ddeɛwa lxir. Ttraǧuɣ. Saḥit a ccix, c'est par erreur que la personne l'a acheté. Sinon, elle n'achète pas ce genre de choses. Tefhim ara acu-t les choses-agi. Ddeɛwa lxir imeḥbas. Nniɣ-ak d keččini ay d-iɛun a Maǧid, alors dɛu. Dɛu ad Rebbi ad iferreǧ ɣef yirkelli lmumnin, ncallah. Atan dɛiɣ-d nekkini, ncallah. Rebbi ad iferreǧ akk ɣef lmumnin. Ncallah, ya Rebbi lɛalamin. Rnut partajit ay atmaten. Alors, ad nuɣal useqsi, nbḍa-d ar Maǧid. Pour Karim qui est malade, s'il est en France, il y a des aides. Saḥit. Il y a des aides. S'il n'a pas de papier, de l'aide de l'État, les assistances sociales, les services hospitaliers font les démarches à sa place et dans les hôpitaux publics, il peut se soigner. Ncallah, saḥit. Kamil. هل يجوز إخراج زكاة الفطر نقدا؟ نعم، يجوز. D'après, mačči ma religion, c'est une religion de Dieu. C'est la religion de l'humanité. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, c'est Tahar. Ta religion, donc l'islam, est-ce que cette planète est ronde ou plate? La planète, d'après ayen illan l'ayat i ssneɣ nekkini, elle est ronde. Isem-as Rebbi, والأرض بعد ذلك دحاها. والعلماء دحاها أي جعلها يعني على شكل الدحية. والدحية-agi هي ما يسمى ب شغل tamellalt. Tamellalt, tamellalt i yesɛan wala teffeɣ-d s les deux côtés. هل يجوز إخراج زكاة الفطر نقدا؟ يجوز. Je sais pas si tu vas me répondre. J'ai répondu Tahar, voilà. Anda ulac rregmat, ulac wagi ad répondre. Anda nniḍen, répondre ara. Samir, bonsoir à cher, s'il vous plaît, quel moment faut arrêter de manger sḥur? Beaucoup disent que 10 minutes avant l'adhan. Non, on arrête exactement l'adhan الثاني. الأكل خلال الأذان الثاني في سحور هل جائز؟ لا، نتوقف، لا نأكل عند الأذان، نتوقف إلا إذا كان قليل هنا ودخل، wagi معليش إذا كان، وإلا نتوقف. الشيخ, je suis enceinte, j'ai fait les analyses le jour même. الصوم صحيح، les analyses صحيح. هل يجوز صدقة على الميت؟ نعم، يجوز الصدقة على الميت. يجوز ad tṣeddqeḍ ɣef win yemmuten. Désolé, Cheikh, je suis pas convaincu, car c'est pas une volonté de la personne, parce que même les lois de la République interdisent l'ouverture, alors je sais pas quoi dire. Nekkini ur heddreɣ ara ɣef l'État, un État. Hedreɣ ɣef temsalt n ddin. Xaṭer nekkini tura, je suis pas un homme n tsertit. Nekkini ad d-iniɣ Rebbi acu d-inna. Rebbi d nnbi ayen i d-inna. Rebbi nniɣ-d, yenna-d, fkiɣ tilelli i umdan. Ur ḥwaǧeɣ ara ad yamen neɣ ad yeɛbed yeɛni s lɛunf, neɣ s likrah, neɣ s iɣallen, neɣ ad s-tkecmeḍ lxuf, neɣ, non. Rebbi yebɣa ara akka. Atan acu d-nniɣ. Donc, la question, yeɛni, tura n lqanun, wagi d ḥaǧa d tamsalt nniḍen. Tagi, ad hedreɣ ɣef temsalt nniḍen. Ad fetḥen medden di Remḍan, neɣ ur fettḥen ara, neɣ kada, neɣ ainsi de suite. Tagi ad tuɣal ar lqawanin n tmurt. Ma d ddin, ma d liman, ma d lɛibadat, ama ayen ur tḍurruḍ ara wayeḍ, ayen ur tḍurruḍ ara, c'est à condition. Ur tḍurruḍ ara wayeḍ, personne ne peut te forcer. Ata amek i yella. Tura ur yuẓameɣ ara, ulac win ur ruḥ as-iniɣ atan ur uẓameɣ ara, ad cwiha wiyaḍ, ad sen-iniɣ acu Remḍan-agi, kada. Dagi ad tḍurreḍ. Ilaq ad nili ad nemsefham. Nekkini ur yi-d-ssexṣar, ur k-ssexṣareɣ. Ur yi-ttergim, ur k-ttergimeɣ. Ad d-iniɣ ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanu. Win iqtanaɛen, iqtanaɛ. Ṛebbi yenna-as: "وما على الرسول إلا البلاغ المبين." Ṛṛasul, a s-iqqar Ṛebbi, ala, amek i qqaren tura? Ad nruḥ dinna wagi. Ini-ak keččini, wezzeɛ awal-ik, awal n Ṛebbi subḥanu, u d Ṛebbi, yeɛni, ay iḥasben imdanen. Alors, ad nuɣal la question sur la gélatine porcine, c'est pas erreur, elle n'est pas l'habitude d'acheter ça. Ur fhimeɣ ara, ad k-iḥrez Ṛebbi, amin. Ya ccix, ddeɛwa n lxir i les jeunes, aql-aɣ nɛedda di le confinement-agi. Neṣṣeḥ, neɛya di le confinement-agi, neṣṣeḥ. Ncallah ad d-yaf Ṛebbi, ncallah, ccedda, ad d-yefk Ṛebbi lxir, ṛṛeḥma ines, i wakken ad iruḥ waṭṭan-agi, ncallah. هذا السؤال: ما هو الدليل الذي ينص على إخراج زكاة الفطر نقدا؟ Nenna-d belli الدليل ليس قضية الدليل، هو قضية ما هو الوجوب، ما هو الدليل الذي يوجب إخراج زكاة الفطر طعاما. Voilà، ما هو الذي يوجب؟ فلا يوجد الدليل. فما دام لا يوجد الدليل، فالقضية فيها يعني الخيار، فيها الخيار. المهم، الرسول صلى الله عليه وسلم قال: "اغنوهم هذا اليوم، اغنوهم هذا اليوم بالطعام أو بالنقود". Pourquoi je rêve ma mère qui décédée depuis 8 ans? Ncallah fiha xir, ncallah. Ncallah, merci, ad k-iweffeq Ṛebbi, u ad iqbel Ṛebbi ayen txedmeḍ, wa ya ṣḥi s lmizan lḥasanat, ncallah, amin, a Si Maǧid, ya Ṛebb, ya Karim, ya ذا الجلال والإكرام. Wa d-as kan ad tremplasi, aql-ak tewwiḍ-tt-id swaswa. والإكرام، بلغنا الجنة ووفقنا في دعائنا، أعطنا ما نحب وجنبنا ما نكره. هدانا الله وإياك وحفظك الله ورحمنا. Amin, amin, a Si Maǧid. Xlaṣ, tuɣaleḍ d limam. Tura ad k-d-nsenyi ad tfettuḍ, ad tettɛawaneḍ, merra d keččini, merra d nekkini. ما حكم رؤية الكعبة؟ Wac, yeɛni, ḥaǧa yelhan. Ḥaǧa yelhan ad twaliḍ ama d Lkaɛba, ama d lǧameɛ, ama d awal n Ṛebbi, ama d lanbiya, ama akk lḥaǧa yelhan annect-agi. Axir, je suis enceinte, j'ai fait les analyses et puis dors jour le journée. Ur fhimeɣ ara après acu yellan. Merci beaucoup, Cheikh, pour votre réponse et bon courage. Merci à vous qui tous. Kaki. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Mon mari ne jeûne pas parce qu'il a un traitement pour son cœur. Ṛebbi yecfi, ncallah. Deux fois par jour. Il pourra faire un effort, mais je ne veux pas. Est-ce qu'il est mon devoir de vis-à-vis? Oui, c'est juste ce que vous avez fait, bien sûr. الخوف من المرض. Win yugaden af tezmert-ines, ur yettuẓam ara. Oui. ما حكم من يصلي بالناس في المسجد في هذه الأيام؟ لا. لابد أن يطيع ولي الأمر، فالمسألة خطيرة وفيه المضرة. Ad-d-yawi lmaḍerra. Wagi lqanun yenna-d ula qqara ula qqara. Ẓẓal deg uxxam. Allah ibarek a Ccix Sufyan min Lyon. Ad k-iɛuzz Ṛebbi Sufyan min Lyon. Ṛebbi yeḥfeḍ-ik ncallah. عند سماع بداية الأذان الثاني اعتدت بشرب الماء، هل يجوز؟ أو لقد أفطرت؟ عند سماع. إذا كان يعني قلت juste الأذان-nni, juste مجرد يعني سماع، شربت شيء، يعني قضية ثانية، فهو صحيح. أما يعني دقائق كثيرة فهذا لابد من إعادتها. Azul a Ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-nwen. Est-ce que celui qui fait la prière, لا يجوز رمضان؟ لا، يجوز رمضان d-nenna. Il fait Ramadan, yettuẓam s nniya, s Ṛebbi sebḥanu yumen i wakken ad s-yefk lajer, u Ṛebbi ncallah netta ad t-iǧazi. Hada ḥaǧa yelhan. Taẓallit ncallah ad d-tas avec le temps. Ṛebbi yenna-d belli k-yettɛawan, ad iwali ul lɛebd, yeɛni yella deg-s lxir, Ṛebbi ad s-d-yernu lxir. Ṛebbi d-yennan, yenna-d Ṛebbi deg wawal-is: "إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا". Win i yuẓamen, c'est que yella deg wul-is lxir. U Ṛebbi subḥanahu ad s-d-yernu, ad s-d-ifk lxir, ncallah. U ad t-iɛawen i wakken ad yernu ad yeẓẓal, ncallah. Ma Remḍan-ines iṣeḥḥa. Ya Ccix Farid Berrajed, s'il vous plaît, est-ce que je dois faire pour que Dieu, ncallah, il va me pardonner car j'ai mangé tous les 10 ans derniers, alors, tous les 10 derniers pendant Ramadan, car je vis à l'étranger tout seul, où la vie séduit, mais aujourd'hui, alhamdulillah, hadani Allah, nṣum, nṣeddaq, nṣelli. Atan un exemple. Atan mazal ur kfiɣ ara awal, ikcem-d yiwen, c'est un exemple. Nekk 10 snin i ttcecciɣ Remḍan, ur ttuẓumeɣ ara, aql-i di l'étranger, kada. Tura tuba, steɣfra, uɣaleɣ ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ṣeddiqa, alḥemdulillah, alḥemdulillah, ad k-itebbet Rebbi, ncallah. A Farid, ncallah Rebbi subḥanu ad k-yawi deg ubrid-agi, ncallah. Ama acu txedmeḍ? Ṭṭef, yeɛni, aggur-nni, kul aggur-nni, wali 60 imeɣban, efk-asen ṣṣadaqa. Tṣeddeq, tṣeddeq, tṣeddeq akka, ama tewwḍeḍ à peu près le coût de chaque année, 60 imeɣban, tefkiḍ-asen učči-nsen. Mi wwḍen 10 ans, yagi, Rebbi, ncallah, ɣafur raḥim, akter min ṣṣadaqa, idan, aql-ik ad txedmeḍ, kter ṣṣadaqa, wa ṣṣawm nnafila, wa taẓallit nnafila, wallahu ɣafurun raḥim. كيف نصلي صلاة العيد ونحن في المنزل يا شيخ؟ Nenna-d مثل صلاة الصبح تماما. مثل صلاة الصبح، إلا الفرق في التكبيرات. تكبر تكبيرة الإحرام، الله أكبر، تزيد ست تكبيرات أخرى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كلش سبع تكبيرات بتكبيرة الإحرام. ثم تقرأ الفاتحة، الحمد، وسورة أخرى. ثم تركع، تسجد، وتعود تقوم من الركعة الأولى إلى الثانية. ركعة ثانية، تكبر خمس تكبيرات بدون تكبيرات الانتقال أو تكبيرات القيام. ثم تقرأ سورة الفاتحة والسورة. هذا ما في صلاة العيد. Win yessnen ad iẓẓal am tẓallit n ṣṣubḥ. Swaswa. Lferq, ula ad ikebber yiwen ubrid akka, Allahu Akbar, ad ikebber yiwen ubrid, ad yernu setta iberdan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rrekɛa tis snat, ad yali Allahu Akbar, ad yernu xemsa iberdan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, xemsa iberdan. Ata amek ay yexdem. Karim est là, je suis en Algérie, Inch'Allah, merci frère. Cathy Bourbia, salut tonton. La ma twali anta, mac uɣilif. Slama, la famille. À 15 ans, son père l'interdit de jeûner et de faire la prière. Elle n'a jamais fait le ramadan de sa vie. Est-ce qu'elle doit faire awal ou comment? Est-ce awal ou comment? Non, ilaq ad tessefhem belli ayen i d-iwjeb Rebbi, tura i d-nehder ɣef tilelli, yiwen yeqtaneɛ, yebɣa ad yuẓem, ilaq baba-s ad s-yeǧǧ ad tuẓem. Ma taweḍ 15, 16 n sna, tuɣal baliɣ, d taqcict neɣ d aqcic, ilaq ad s-nefk tilelli, même si on n'est pas convaincu, maɛlic. Baba-k ur yettuẓam ara, nenna-d ma nekkni ur ilaq ara ad nforsi yiwen ad yuẓam neɣ ur yettuẓam ara. Ama ad s-taɣ awal neɣ ur s-taɣ ara awal, de préférence ad tehder yid-s bien comme il faut, i wakken ad tuɣal ad texdem ayen tumen s yes, teqtaneɛ s yes. D Rebbi sebḥanu i yebɣa ad teɛbed, tuɣal ɣer Rebbi sebḥanu. هل يجوز للأرملة أن تقضي عدتها في بيت عجوزتها، علما أنها تسكن في بيتها المستقل مع زوجها وأولادها؟ وشكرا. أن تقضي الأرملة، أن تقضي عدتها في بيت عجوزتها. المفروض تقضي عدة المرأة في بيت الزوج، في بيت الزوج تقضي عدتها. أما لأسباب أو لضرورة أو لأمور الخوف من المكان أو ليس لها أحد، فيمكن أن تقضيها في مكان آخر، وإلا في بيت زوجها. هل القيام بالحج في مكان إنسان متوفى جائز، وهو دليل في القرآن والسنة؟ نعم، a gma Ḥamid neɣ Ḥmed Lmi, يجوز أن نحج في مكان إنسان مات، خاصة إن كان هو الأب أو الأم، بشرط أن نكون قد قمنا نحن بذلك الحج. يعني nḥuǧǧ-d nekni iman-nneɣ. Iǧuz i wakken ad nḥuǧǧ i wayeḍ. أما الدليل فحديث الرسول صلى الله عليه وسلم، جاءت امرأة إليه فقالت له: يا رسول الله، إن أبي كان عليه الحج فمات، أأحج عليه؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو كان لأبيك دين فقضيتيه، أكان ذلك يجزئه؟ قالت: نعم. قال: فكذلك دين الله، ودين الله أحق أن يقضى. Tameṭṭut-agi, ad t-id-ɛawdeɣ s tutlayt taqbaylit, ad nefhem irkelli, ad fehmen wiyaḍ tabaɛen. Tusa-d yiwet tmeṭṭut, tenna-yas: baba yella yesɛa normalement, yesɛa ḍuruf, lmadda akk, yezmer ad iḥuǧ, ur d-iḥuǧ ara. Yemmut. Ma zemreɣ ad s-d-ḥuǧǧeɣ deg umkan-is? Yenna-yas: ukan yesɛa ṭṭlaba baba-m, u terriḍ-tt ṭṭlaba-yagi, Ṛebbi ad s-isemmeḥ? Tenna-yas: ah. Yenna-yas: ihi wagi d ṭṭlaba n Ṛebbi sebḥanu, tzemreḍ ad s-tt-terreḍ deg umkan-is. Atan ddalil. A ccix, 60 pauvres pour chaque jour manger. Oui. 60 pauvres كل يوم. Yiwen, xaṭer d lkeffara n yiwwas. N yiwwas. ترجمنا بالعربية يا حميد. كاش ما دعيت لنا في ليلة القدر؟ دايما ندعو كل المسلمين، نقرا: a Ṛebbi, آت كل من سألك حاجته. A Ṛebbi, efk yal win i ɣ-d-yennan di live-agi, win i ɣ-d-yessutren ddeɛwa, qḍu-yas-tt-id. Atan amek i ndeɛɛu di ssujud, di lefjer, di 27. C'est Linda. Ah, سلامة Linda. صحيت Linda. كاش ما دعيت لنا في ليلة القدر؟ خلاص. Azul, vous êtes à la hauteur. Ncallah, on est à la hauteur. Ncallah, amin. Que Dieu vous protège. Vous faites ça bénévolement, n'est pas. Merci. Tanemmirt, ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥa fṭurek. Mouloud Amroun, maintenant j'ai bien compris صلاة العيد. بارك الله فيك وفيك بارك. بارك إن شاء الله. هل ممكن الصيام في اليوم الثاني من العيد شوال؟ نعم عزيز، يمكن أن تصوم في اليوم الثاني من العيد. السلام عليكم شيخ. Pour quelqu'un qui vit à l'étranger en famille depuis plusieurs années, il a son argent ici, est-ce que c'est possible qu'il demande à son cousin de faire? Oui, il peut, son cousin, donner زكاة الفطر en Algérie, mais avec la même somme de France. Ça veut dire, pour chaque personne, 7 euros. Ça veut dire, il va faire sortir pour une personne 1400 dinars. Voilà. Rani, السلام عليكم, j'ai une question, s'il te plaît. Je suis en France. Est-ce que mon père peut sortir le fitra sur moi et petite famille en Algérie? Oui, si, il peut les faire sortir en Algérie. Et si vous ne travaillez pas, il va faire sortir tout en dinars, avec la somme en Algérie. Si vous travaillez, il doit faire sortir la même somme qu'en France, ce que je viens de dire. C'est-à-dire la personne qui est en France, elle doit faire sortir 7 euros pour une personne. Qqimen-aneɣ-d ay atmaten 3 n ddqayeq i ɣ-d-iqqimen. Ad nernu yiwet n dqiqa i wakken ad d-nawi ddeɛwat lxir. I amek i qqaren-agi, widak-agi surtout yellan di live, wigad i ɣ-yettabaɛen di live, wigad i ɣ-yettaken afud, wigad i ɣ-yettɛawanen, wigad i ɣ-d-ideɛɛun, wigad i d-ttsellimen fell-aneɣ, wigad yeɛni i ɣ-yeṭṭafaren, wigad i yettpartajin, widak yeɛni i yefkan ula d nutni lweqt-nsen i wakken ad d-asen ad ɣ-slen, ad ɣ-d-fken tameẓẓuɣt, ad ɣ-dɛun s lxir, ad ɣ-dɛun s ṛṛeḥma, s lbaraka, s teɣzi n leɛmer, s lǧuhd. Atan ihemmel qqiment-d 2 n ddqayeq, ihemmel akkagi ay atmaten ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu, ad iqbel Ṛebbi ncallah lfatur-nneɣ, lfatur-nwen, ṣṣiyam-nwen, ṣṣiyam-nneɣ, lqiyam, ṣaliḥ leɛmal, ad iseɣzef Ṛebbi di leɛmer-nwen, ad iḥrez Ṛebbi tiwaculin-nwen, dderyat-nwen, ad ken-iǧɛel Ṛebbi am iqermuden, wa yeddari wa, ad ken-iǧɛel Ṛebbi ncallah, amek qqaren akkagi tura, d inigan n lxir, widak yettawin lxir, wigad i d-yettwerrin lxir, ad ifk Ṛebbi tafat-is, lehna-ines deg yexxamen, ad iẓẓu Ṛebbi tagmat, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi ncallah, yawm lqiyama, ad nwali udem n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ncallah ad ɣ-yessekcem lǧennet, ad isebɛed Ṛebbi imcumen d temcumin, ad isebɛed Ṛebbi ccurur, iḥeckulen, ayen n dir, ssḥur, ad ikkes Ṛebbi fell-aneɣ lɣumma, ad ikkes Ṛebbi fell-aneɣ aṭṭan, ad isebɛed Ṛebbi ncallah fell-awen ama d imdanen n dir, ama d ccayaṭin n lǧin, Ncallah, deg wussan-agi n Remḍan, ncallah, Ṛebbi a ɣ-d-yefk lajer imeqqraḥanen, a ɣ-yefk Ṛebbi ddaraǧa, lḥasana, di ddunit, di laxert. Ncallah, widak i ihelken, ad ten-icfu Ṛebbi, ad yefk Ṛebbi ccfa s lɛejlan i imuḍan di sbiṭarat, ad issali Ṛebbi aṭṭan win i t-isɛan, ad iṣebber Ṛebbi imdanen, ad yefk Ṛebbi, ncallah, lxir-is, ad iseɣzef Ṛebbi, ncallah, di leɛmer n lwaldin-nwen, lwaldin n widak irkelli, yeɛni mazal-iten ddaren, widak immuten ad ten-yerḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines, ad yefk Ṛebbi ṣṣber deg yexxamen, ad ikkes Ṛebbi, ncallah, nnḥas, ad ikkes Ṛebbi, ncallah, leḥsed, lbeɣḍ, ayen n diri irkelli ad t-ikkes Ṛebbi, ncallah. U ncallah, a Ṛebbi a ɣ-iweffeq ad nẓer taẓallit n lɛid, ay yilin ɣef 7, ncallah, ɣef 7, à partir de 7 heures. Akka, ncallah, ǧǧiɣ-awen sser d liser, lbaraka, lxir, ur nettixir deg yexxamen, tazmert d tzemmurt. Tanemmirt-nwen, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.